الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Маккаялда жаниб лъугьиналда хурхараб жоялъул баян. Макка шагьаралъул ракь, гьелъул хӀарамгун цадахъ, дуниялалда тӀад бищун хирияб ракь бугин абула гӀемерисел гӀалимзабаз. Гьеб жеги гӀаршалдасацин хирияб бугиланги буго. ЦохӀо авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, жинда жанив вукъун вугеб хобалъул, гьесул лугбузда гъвараб ракь хутӀизегӀан, Мадиналда бугеб. Бищун хирияб ракь дуниялалда Мадина шагьар бугин абулелги руго, гьенив жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв авараг вукъин вукӀиналъ. Маккаялда рукъ ккун гьенив гӀумру гьабун чӀезе суннатаб буго, гьелъул адаб цӀунизе кӀвеялда жиндаго божи буго чиясе. Маккаялда гьабураб цо лъикӀаб гӀамал цоги бакӀалда гьабураб 100 000 гӀанасеб букӀунилан абураб хабарги буго жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасда бачӀараб. Маккаялда гьелъул адаб цӀунун чӀезе жиндаго кӀвеялда божилъи гьечӀев чиясе гьенив чӀезе беццараб гьечӀо. Гьениб гьабураб лъикӀаб гӀамал гӀемер хъвараб гӀадин, квешаб гӀамалги кӀудияб хъвалиланги бугелъул. ХӀажги бухьун вачӀунев чиясе вачӀинахъего ГӀарафаялда инчӀого Маккаялда жаниве вачӀине хирияб буго. Гьеб ГӀарафаялда чӀей борчӀиялда хӀинкъи батичӀони. Гьеб хирияб букӀиналъе гӀиллаги буго, ЗулхӀижаялъул тӀоцебесеб анкьго къоялъ гьабураб гӀамал кутакалда хирияб бугилан бугелъул. Гьел къояца Маккаялдаги вукӀун жиндиего гӀемераб кири щвезабизе рес букӀин. ВачӀинахъего ГӀарафаялде арав чияс гьеб хиралъи гуребги, гьединго гьоркьор риччалел руго гӀемерал хириял гӀамалал. Гьесие щолеб гьечӀо Маккаялда щвеялъул суннатул тӀаваф, тӀавафул къудум, сагӀю цебе ккезаби, КагӀба рукъалде зиярат гьаби, Маккаялда гӀемерал какал рай, анкьабилеб къоялъ гьабулеб имамасул хутӀба, Минаялда, ГӀарафа сордо бай, гьенир какал рай ва гьел гурел цогидалги хиралъаби. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагасул гьелъул хӀакъалъулъ бицараб, бачӀараб хӀадисги буго: «ما من أيام العمل فيها أحب إلى الله تعالى من العمل في عشر ذي الحجة». МагӀна, цониги къоял гьечӀо жиндилъ гьабураб гӀамал ТӀадегӀанав Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулеблъун букӀунеб ЗулхӀижаялъул тӀоцебесеб 10 къоялъулъ гьабураб гӀамалдасан. Аллагьасе бищунго бокьулеб гӀамалазул цинги кколеб буго гьеб ЗулхӀижаялъул цинги 10 къоялъ гьабураб гӀамал. Гьединлъидал гьел къояз Маккаялде щвезе гӀамал гьабиги хирияб букӀуна. Амма цебехун бицараб гӀадин, пайда гьечӀеб каламалдаги гъибат-бугьтаналдаги заман биччалев ва гьеб хирияб ракьалъул адаб кквезе кӀоларев чи Маккаялде кватӀун вачӀани лъикӀаб буго. Ва гьединав чияс гьенисан хӀаж-гӀумра лъугӀараб мехалъ кватӀизе чӀечӀого нахъе иналъул маслихӀатги буго, жинцаго гьабураб кири хвезабичӀого. ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабас, Аллагь разилъаяв, хӀаж лъугӀараб мехалъ Маккаялдасан тӀилги кьабун гӀадамал къватӀире хъамулел рукӀун руго, гьес гьел хъамиялъул хӀикматги гьеб буго. ГӀадамал цинги хӀежги лъугӀун, гьабулеб жоги лъугӀун, гьанже рокъоре рахъруссин лъикӀилан муха. Маккаялда жаниве лъугьиналъе черх чуризе хирияб буго, хӀаж бухьарасе ва бухьичӀесеги батӀалъи гьечӀого. Гьеб черх чуриялъе Мадинаялъул рахъалъан рачӀунезе хирияб бакӀлъун бихьизабун буго ЗутӀва абулеб бакӀ. Мадиналъул гурел нухалдаса рачӀунезе Саниятул ГӀулияялдасахун. Маккаялда жанир рачӀине хира гьабун бугелъул, гьенисан жанире лъугьунел ругони, гьезиеги гьеб мехалъ гьебго ЗутӀваялда черх чуризе хирияб буго. Гьенисан жанире лъугьунел гьечӀони бокьараб бакӀалда черх чурила, Масжидул ХӀарамалдасан гьеб ЗутӀваялде гӀанасеб манзил бугеб бакӀалда. Маккаялда жанир лъугьараб мехалъ гьабулеб дугӀа. Маккаялъул рукъзал байбихьараб бакӀалда щведал гьабизе хирияб дугӀаги буго гьаб: «اللهم هذا حرمك وأمنك، فحرمني على النار، وأمني من عذابك يوم تبعث عبادك، واجعلني من أوليائك وأهل طاعتك». Я Аллагь, гьаб дур хӀарам буго ва дур божи бугеб бакӀги буго. Гьединлъидал дуца дун хӀарам гьаве жужахӀалъе, дуца дие дурго гӀазабалдасан божилъиги кье, дурго лагъзал рахъизарулеб къоялъ. Дуца дунги гьаве дурго вализабаздасан ва дуе тӀагӀат гьабулел агьлуялдасанги. Маккаялда жаниве лъугьараб мехалъ, лъугьунеб мехалъ, халатаб дугӀа гьабизе бокьарасе Аснал матӀалибалда бугеб ЖагӀфар ибну МухӀаммадица бицараб, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас гьабулеб букӀараб дугӀа буго гьаб хадуб бугеб, гьеб гьабила. اللهم البلد بلدك والبيت بيتك، جئت أطلب رحمتك وأؤم طاعتك، متبعا لأمرك وراضيا بقدرك، مسلما لأمرك، أسألك مسألة المضطر إليك المشفق من عذابك، أن تستقبلني بعفوك، وأن تتجاوز عني برحمتك، وأن تدخلني جنتك، آيبون تائبون لربنا حامدون. الحمد لله الذي أقدمنيها سالما معافى. الحمد لله رب العالمين كثيرا على تيسيره وحسن بلاغه. اللهم هذا حرمك وأمنك، فحرم لحمي ودمي وشعري وبشري على النار، وآمني من عذابك يوم تبعث عبادك، واجعلني من أوليائك وأحبائك وأهل طاعتك. اللهم أنت ربي وأنا عبدك، والبلد بلدك، والحرم حرمك، والأمن أمنك، جئت هاربا من الذنوب مقلعا، ولفضلك راجيا، ولرحمتك طالبا، ولفرائضك مؤديا، ولرضاك مبتغيا، ولعفوك سائلا، فلا تردني خائبا، وأدخلني في رحمتك الواسعة، وأعذني من الشيطان وجنده، وشر أوليائه وحزبه، وصلى الله على سيدنا محمد وآله. МагӀна: Я Аллагь, гьаб шагьар дур шагьар буго, ва гьаб рукъ дур рукъ буго. Дун вачӀун вуго дур рахӀмат тӀалаб гьабун, дуе тӀагӀат гьабизе къасдги гьабун. Гьаб рукъ дур рукъ бугин абураб жо, Аллагьас Байтуллагьин абула, КагӀбаялда абураб жо, Аллагь жаниве тӀун вукъин абураб жо гуроха. Цинги тӀадегӀан Аллагьасул лагълъиялъе, гӀибадаталъе, Аллагьасе лагълъи гьабизе, гьенисеран тӀаваф гьабизе бугеб рукъин абураб жо буго. Дур амруялдаги нахъвилълъун, дур къадаралдаги разилъун, дур амруялъеги мутӀигӀлъун. Дица дуда гьарула чара гьечӀолъиялъ духъе кӀанцӀарав, дур гӀазабалдасаги хӀинкъарав чияс гьарулев гӀадин. Дуца дие дандчӀвай гьабейилан дурго гӀафуялъун ва мун дидасан тӀаса лъугьаян дурго рахӀматалъун. Дуца дунги лъугьинавеян дурго алжаналде. Ниж руссарал руго, тавбу гьарурал руго, нижего БетӀергьанасе рецц гьабулел руго. ТӀолго рецц гьединав Аллагьасе буго, дун гьанив щвезавурав сах-саламат къварилъиялдасаги цӀунун. ТӀолго рецц Аллагьасе буго, кинабго гӀалам жинца хьихьулев, гӀемерго гьеб бигьа-гьабиялъухъ ва берцинго щвезавиялъухъ. Я Аллагь, гьаб дур хӀарам буго ва дур божи бугеб бакӀги буго. Дуца хӀарам гьабе дир гьанги, дир биги, дир тӀомги жужахӀалъе. Дуца дие божилъиги кье дурго гӀазабалдасан, дуца дурго лагъзал рахъизарулеб къоялъ. Дуца дунги гьаве дурго авлияаздасан, дуего рокьулесанги ва дуе тӀагӀат гьабулел агьлуялдасанги. Я Аллагь, мун дир БетӀергьан вуго, дун дур лагъ вуго. Гьаб шагьарги дур шагьар буго, гьаб хӀарамги дур хӀарам буго, божилъиги дур божилъи буго. Дун вачӀун вуго лъутун мунагьаздасанги ватӀалъун, дур цӀобалда хьулги лъун, дур рахӀматги тӀалаб гьабун, дур фараизалги тӀоритӀун, дур разилъиги тӀалаб гьабун, дур гӀафуги гьарун, гьединлъидал дуца дун нахъе чӀваге. ЧӀваге, Аллагь, чӀового. ЧӀваге, я Аллагь, чӀового. Дуца дун дурго гӀатӀида рахӀматалдасан жаниве ваче, рахӀматалда жаниве ваче. Дуца дунги цӀуне шайтӀаналдасанги, гьелъул боялдасанги, гьелъие рокьулел ва гьелъул къукъаялъулги квешлъиялдасанги. Аллагьас салат-салам лъеги нижер ханасда МухӀаммадида ва гьесул агьлуялда. Маккаялда жанив къад мехалъ лъугьине хирияб буго. ХъахӀлъи биччан хадув жаниве лъугьине бищун хирияб буго. Санияту Када абулеб бакӀалдаса жаниве лъугьинеги хирияб буго. Маккаялде кинаб рахъалдасан вачӀунев вугониги, гьебги буго кӀиабилеб ХӀажун абулеб бакӀ. КӀиабилеб ХӀажун абулеб бакӀ, МагӀла абулеб, Хадижатил зиярат жаниб бугеб, хабал агьлуялъе раккулеб нухалдасан. Вилълъанхъун ва заралалда хӀинкъичӀони хӀатӀиде гӀицӀго гӀодовегӀанлъун Аллагьасде хӀелун гьардолаго Маккаялъул хиралъиги гьелъул цоги шагьаразда данде ккун тӀокӀлъиги ракӀалде щвезабун жаниве вачӀинеги хирияб буго Маккаялде. Маккаялде щвараб мехалъ гьаризе кколел жал. Маккаялде щвараб мехалъ вукӀине бакӀалъулги, рукъ кквеялъулги ургъел хадуб гьабизеги тун, тӀавафул къудум гьабизе Масжидул ХӀарамалдеги хӀалдехун къасд гьабила. Цебе къватӀисан КагӀба рукъ бихьулеб заманаялъ, гьеб бихьулеб бакӀалде рохалъудеги рахун, гьари-дугӀа гьабулеб букӀана. Амма гьанже рарал рукъзазул борхалъиялъ ва масжидалъул борхалъиялъги къватӀисан гьеб бихьулеб хӀал гьечӀелъул, Масжидул ХӀарамалде къасд гьабила. КагӀба бихьулеб борхалъи букӀунеб бугони, гьанжеги гьенисан беццараб букӀила гьари-дугӀаялъе. Гьанже Масжидул ХӀарамалде щвараб мехалъ, чодулеб бакӀазеги ун, унтараб квачалалда ва унти цӀикӀкӀалда хӀинкъи буго чи хутӀун щивав чияс черх чурила. Маккаялда жаниве лъугьиналъе черх чурун батичӀони, яги гьелъие чураласан цӀикӀкӀун заман бахъун батани. Цинги кинаб рахъаласан вачӀунев вугониги, Масжидул ХӀарамалде жаниве лъугьина Бану Шайбатил кавуялдасан, гьанже Бабу Салам абун цӀар бугеб. Цинги Бану Махзумил кавуялдасан Сафаялде лъугьина. Гьелда цӀарги гьанже Бабу Сафа абун буго. Сафаялде унев гьечӀони, Бану Сагьмил кавуялдасан къватӀиве вачӀине хирияб буго, гьелда цӀар гьанже Бабул ГӀумра буго. СагӀилъун, тӀавафлъунха сагӀи гьабизеха. Масжидалда жаниб лъугьараб мехалъ, кваранаб хӀетӀе цебеги гьабун, лъугьина гьал рагӀабиги абулаго: «أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. الحمد لله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك». ثم يقول: «بسم الله»، ويدخل، وكذا يقول عند الخروج، إلا أنه يقول: «أبواب فضلك». ثم يقول, аб жо дугӀа гуроха, хадуб хутӀун бугеб. أعوذ بالله, цинги магӀна, цинги магвалъул гьадинаб магӀна. Дица кӀудияв Аллагьасдалъун ва гьесул хирияб заталалъунги ва гьесул цебегосеб ханлъиялдалъунги цӀунизе тӀалаб гьабула, жив рахӀматалдасан рикӀкӀад гьабураб шайтӀаналдасан. ТӀокӀаб рецц Аллагьасе буго. Я Аллагь, дуца салатги саламги лъе МухӀаммад аварагасда, жинда салат-салам лъеяв, МухӀаммадил агьлуялдаги. Я Аллагь, дуца дир мунагьал чуре, дуца дие дурго рахӀматалъул кавабиги рагье, дун Аллагьасул цӀаралъун жаниве лъугьуна гьаб масжидалде. Масжидалъа къватӀив вахъулаго, квегӀаб хӀетӀалалъун вахъина, гьебго дугӀаги гьабила цохӀо, «أبواب رحمتك» абулеб бакӀалда «أبواب فضلك» абила. Гьаб кинаб жо Масжидул ХӀарамалда гуребги киналго масжидазде гьабизе хирияб буго. Масжидул ХӀарамалде ва гьеб гуреб цогидаб масжидалде жаниве лъугьанщинахъе кӀочон течӀого игӀтикафалда чӀезе ният гьабила, гьеб кутакалда кӀвар бугеб жо буго. Масжидул ХӀарамалде жаниве лъугьун, Аллагьасул рукъалда бер чӀвараб мехалъ, тӀаде рачӀунел тӀаса унел гӀадамазе квалквал гьечӀеб бакӀги тӀалаб гьабун, эхеде квералги рохун, гьаб дугӀа гьабила: «اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما وتكريما ومهابة، وزد من شرفه وكرمه ممن حجه واعتمره تشريفا وتكريما وتعظيما وبرا. اللهم أنت السلام ومنك السلام، فحينا ربنا بالسلام». Я Аллагь, дуца гьаб рукъ цӀикӀкӀине гьабе, хиралъ гьабиялъун, хиралъ гьабиялъул рахъалъанги, тӀадегӀан гьабиялъул рахъалъанги, кӀодо гьабиялъул рахъалъанги, гьайбаталъул рахъалъанги ва дуца гьеб рукъ тӀадегӀан гьабуравги, гьеб кӀодо гьабуравги, гьелда хӀаж гьабуравги, гӀумра гьабуравги цӀикӀкӀинаве хиралъ гьабиялъул рахъалъан ва кӀодо гьавиялъул рахъалъан ва тӀадегӀан гьавиялъул рахъалъан ва лъикӀлъиялъул рахъалъан. Я Аллагь, мун салам буго, ай, кинабго дуда рекъоларел гӀайибаздасан ва тӀаде бачӀунеб хисабасдасан мун саламатав вуго. Салам абун Аллагьас цӀар буго, мун салам буго. Дудасанги салам буго, ай, къварилъи балагьаса сах-саламалъи дудасан буго. Дуца ниж дурго тахӀияталдалъун киналго балагьасан цӀуне. Яги дуца нижее халатаб гӀумру кье. Я нижер БетӀергьан, къварилъи, унти, балагьаласан саламатлъигун цадахъ дуца гьеб гьабе нижее. КагӀба рукъалда бер чӀвараб мехалъ гьабураб дугӀа къабулаб букӀунилан буго, гьединлъидал гьаб дугӀа гьабула хадуб, Аллагьасда жиндирго хӀажатаб гьарун дугӀа гьабила, бищун рекъараб жиндиего ва цадахъ ругезе мунагьал чурегийин дугӀа гьаби буго. ЛъикӀал Аллагьасе гӀагарал чагӀазул гӀадат билълъараб жо бугилан буго, КагӀба рукъалда бер чӀвараб мехалъ заманалда ракӀалде хӀузур бачӀинабун, гӀодорегӀанлъун хӀелун, гьеб рукъалъул БетӀергьанасде рокьиги шавкъги бачӀинабулеб. Лъил ТӀадегӀан Аллагьасул КагӀба букӀинги, цинги хирияб ракьалда бищун хирияб бакӀазул цояб букӀинги ракӀалде щун чӀезабулеха. Цо чӀужугӀаданалъул хӀакъалъулъ бицинги буго, Маккаялде щвараб мехалъ, байбихьанила гьелъ бачизе, киб бугеб дир БетӀергьанасул рукъ, киб бугеб дир БетӀергьанасул рукъ абун. ГӀадамаз гьелда гьале дур БетӀергьанасул рукъинги абун КагӀба бихьизабидал, гьей гӀадан цӀакъго гьункъун, екерун инеги ун КагӀбаялде хурханила ва гьенисан хун гурони гьей ятӀа гьезе кӀвечӀила. КагӀба рукъалда тӀоцебе бер бечӀчӀараб мехалъ, гьелде бугеб гӀишкъуялъул ва гьелъул махӀаббаталъги лъавдасан аралги руго гӀадамал. Гьездасан руго Абу Бакр Шабали, Абул Фазлил Жавгьари. Гьелде бугеб гӀишкъуялъ КагӀба кидаго бицун бугеб цинги хирияб Аллагьасул бищун хирияб гӀибадатазул цояб жинда бухьинабураб бакӀачӀищха КагӀба. ТӀавафул къудум гьабиялъул баян. Масжидул ХӀарамалде жаниве лъугьараб мехалъ, тахӀияталда яги цогидаб какалда машгъуллъичӀого, чӀегӀераб гамачӀалде данде витӀулеб бакӀалдеги ун, тӀавафалда байбихьила. ТӀаваф КагӀба рукъалъул тахӀият буго. Масжидул ХӀарамалъул тахӀият тӀавафалъул къасдалда жанив, Масжидул ХӀарамалъул тахӀият тӀавафалъул къасдалда жанив вачӀарав чиясул гьеб тӀавафалъул суннатаб кӀиго ракагӀаталде жанибе уна. Масжидул ХӀарамалде жаниве лъугьарав чиясе тӀаваф гьабизе бакӀ гьечӀого хутӀани, яги гьеб гьабизе виччачӀони, яги тӀаваф гьабиялъул къасдги гьечӀого жаниве лъугьани, гьеб мехалъ гьес масжидалде тахӀият гьабула, масжидалъе тахӀият гьабула ва гьеб масжидалъеги КагӀбаялъеги кӀиялъего тахӀиятлъуги чӀелиланги буго. ТӀаваф гьабизе вачӀун чиясе дуе гьанив жанив лъугьарав тахӀият базе гьечӀо, гъос тӀаваф гьабизе ине ккола вачӀинахъего, дуе гьанив валачӀого, гьеб буго гьелъул къагӀида. Гьанже гьадинго как базе, масала, какара машгидалда дов чиясха, Маккалда дов чияс какаразе дуе ун чияс, гъосиги жанив лъугьаравщинахъе тӀаваф гьабунани, гьабизе хирияб гӀибадат буго тӀаваф, КагӀбаялъул тахӀиятлъун букӀине. Гъоб рес ккетӀунани, гъоб гьабизе жакъа бачӀунани жанив лъун тахӀиятги бан чӀелаха гъоб. ТӀавафалъул къасдалда мажгиталда жанив вачӀарав чиясул паризаяб как яги муаккадаб суннатаб как борчӀун ккеялда хӀинкъи бугони, яги жаниве лъугьараб мехалъ жамагӀат как балеб батани, яги базехъин батани, гьеб цебе ккезабила, тӀаваф нахъе бахъила. ТӀаваф гьабулаго жамагӀат какалъе къамат гьабуни, тӀаваф чӀезабила ва жамагӀатгун как бала, цинги тӀаваф рагӀалде щвезабила. Гьедин гьабулаха добагӀанлъица. Маккаялде щвараб мехалъ, кӀутӀун тӀавафул къудум гьабичӀого, гьеб нахъе бахъани, гьеб тӀаваф борчӀун кколаро, сардал раялдалъунги, Макка тун къватӀиве вахъиялдалъунги. Гьеб борчӀун кколаро, гьебго гьабичӀого, ГӀарафалда чӀеялдалъун гуронани. Гьединлъидал халатаб, чӀамучӀаб сапаралъ загӀип гьабурав, унтарав яги хверав чи гӀодов виччан мадарлъидал инеги бегьула тӀавафул къудум гьабизе. Гьабги кӀвар бугеб бакӀ буго. Гьанже дуре жанив щваго киданав чи гӀедевлаха тӀаваф гьабизе. Рес бугеб, санагӀат бугев чияс гьабуниги лъикӀ буго гьединан. Амма гъолъул борчӀин ккей букӀунечӀо. Ва сордо бананиги, ва къолараниги дов, цинги ГӀарафалде, дувасан дов КагӀбаялдеги инчӀого, ГӀарафалде инчӀес нахъе хутӀараб мехалъ долъул заман букӀунеб буго. Гьеб мехалъ дов цадахъ ругел гьединал гӀадамал рукӀунелъул гъоза цинги отдыхги гьабизабун, рахӀатги босизабун, цинги вачина гъо тӀавафул къудум гьабизе. Мажгиталда жанив лъугьараб мехалъ, гӀодов чӀеялдалъун тахӀият борчӀулев гӀадин, тӀаваф борчӀун кколаро. ТӀавафул къудум буго хӀажги бухьун, ГӀарафалде иналде Маккаялде вачӀарав чиясда хасаб тӀаваф. Ифрадалда хӀажги гӀумраги гьабулев вукӀа, къиран гьабулев вукӀа батӀалъи гьечӀо. ХӀажалъул гурел моцӀаз гӀумраги бухьун яги хӀажалъул моцӀаз таматтугӀ хӀисабалда гӀумраги бухьун Маккаялде вачӀарав яги хӀежги бухьун ГӀарафалде чӀезеги ун, цинги Маккаялде вачӀарав чияс тӀавафул къудум гьабуларо. Щайин абуни, гьесие гьабизе кколеб фаризаяб тӀаваф бугелъул. ГӀумра бухьун, таматтугӀ бухьун, цин гӀумра цебе бухьин. ГӀумра бухьарав чияс, цин гӀумраялъул тӀавафул рукн гьабизе ккеларищха, гӀумраялъул рукн гьабизе кколелъул гъос, гъосие тӀавафул къудум букӀун гьечӀо цинги ха. Гьединго Маккаялдас бачӀинахъего ГӀарафалдеги ун, дувасан цинги ГӀарафаги гьабун вачӀарав чиясе досиги тӀавафул къудум борчӀун кколечӀо. Гьез фаризаяб тӀаваф гьабула ва гьелъ къудумги жаниб бачуна ва кӀеласанго гӀейги гьабула, фаризаяб какалъ мажгиталда тахӀият жаниб бачунеб гӀадин. Гьединлъидал тӀавафул къудум кколеб буго, хӀеж, цинги жугьутӀ къоялъ, хӀажги бухьун, ГӀарафалде иналде Маккаялде вачӀарав чиясда хасаб тӀаваф, гьедин кколеб буго гьеб, хӀакъикъаталда. Гьез фаризаяб тӀаваф, цин ккана. Цо тӀубараб хӀажалда жаниб лъабго тӀаваф буго. ТӀавафул къудум, тӀавафул ифада, фаризаяб тӀаваф ва тӀавафул вадагӀ. Гьезде тӀаде гӀумраялъул тӀавафги буго, гӀумра цо гьабуни, гьебги цо, гьеб кӀиго гьабуни, гьебги кӀиго. ТӀавафул къудумалъул бакӀги заманги цебе бицана. ТӀавафул ифадаялъул заман, ГӀарафалда чӀун тӀавафалъул хабар ккун бугелъул, ифада бицин хъумун кӀиабили тӀаваф. Гьаб тӀавафул къудум этеда бицана, цинги хӀеж бухьарав чияс, цинги ГӀарафалде иналде, Маккаялде жанив вачӀанани, хӀежги бухьун, гьев чиясе гьабизе бихьизабураб жо бугин абун. ТӀавафул ифадалъул заман щибха? ГӀарафалда чӀун хадуб къурбан сордо бащалъаласан байбихьула. ГӀарафа къоялъ ГӀарафалда чӀолаха, цинги метерисеб къурбан къо болъул, къаси, цинги ГӀарафа къоялъул къаси мехе щун, къурбан къоялъул сордо ккола хъужи добха. Гьанже цинги доб сордоялъул сордо бащалъидасан байбихьула тӀавафул къудум, ифадалъул заман. ТӀавафул вадагӀги буго, хӀажалъулги гӀумраялъулги киналго гӀамалалги тӀуран, Маккаялдасан сафар бухьизехъин бугеб мехалъ гьабулеб тӀаваф. Гьанже къокъ хӀасил абуни тӀавафазул, нилъеда хабар ккун бицин танаха, хӀежалда хурхараб тӀаваф буго, гьеб лъабабгоха. ТӀавафул къудум, тӀоцебе вачӀараб мехалъ, хӀежги бухьун вачӀарав чиясе, цинги Маккаялда жанив лъугьараб мехалъ, ГӀарафалда ина Маккаялда жанив лъугьараб мехалъ гьабизе суннатаб тӀавафул къудум, цинги тӀавафул къудумги кколеб буго КагӀбаялъул тахӀият гьабураб жо кколеб буго гъоб. КӀиабилеб цинги ГӀарафалдеги ун, ГӀарафалъ, цинги нахъисеб ГӀарафалде бан гъоб сордоялъ, бас, нахъисеб къо, гьанже къурбан къо кколаха, къурбан къоялъул, бетӀер къурбан къо бугелъул къаси сагӀат, сагӀат гуро, къаси сордо бащалъун тун хадуса байбихьула гьеб паризаяб тӀавафалъул, ифадал абула гъолъул заман. Хирияб заман буго, радал ин рес бугев чи рогьинан вагичӀун, хъалиб барбахъ васанги ун, нахъисеб къоялъ гьабизе бокьана, гьелъие бокьараб мех гьабизе бегьула, цинги ва гьелъие цӀараб къоял гьечӀо, гъуда хадур рес ккараб мех гьабизе кколеб жо тӀавафул ифада. Рукну бухьун тӀаваф буго, эб гьабичӀого тӀубан хӀежалъа бичунги кколареб. Лъабабилеб тӀаваф буго цинги ахирисеб вадагӀ, нахъе унеб мехалъ гьабулеб вадагӀ. Лъабабго тӀаваф буго, хӀежалда сверухъ ругел тӀаваф. Ил гӀумраялъулго гьеб гужун буха, гӀумра бухьарав чиясеги аб хӀежалъул, цинги гӀадин рукнулъун бугеб бачӀинахъего тӀавафалъа байхьизе ккола гъос. ГӀумра буго, тӀавафги сагӀюги гьаби буха, гӀумра рас къонцӀигиха, гьеб лъабго жогон гӀумраялъ батӀи жечӀелъулха. Маккаялда бугегӀан заманаялъ рес бугилан гӀемерал гьаризе хириял суннатал тӀавафазе гӀурхъи гьечӀо. Суннатал тӀавафазда хадур яги жибго батӀа суннатал сагӀю абулеб жо гьечӀо. СагӀю фаризаяб гурони букӀунаро, гьеб цо хӀажалъе ва цо гӀумралъе гьабула. Гьанже тӀавафалъул бицунеб бугелъулха, сагӀюялъул жеги хадуги бицина. ТӀавафалда хӀежалда жаниб буго, цинги гьединго гӀумралда жаниб букӀуна сагӀю. СагӀюн абулеб жо. СагӀю щиб жо кколеб? СагӀю ккола дов Сафаялдаги Марва абулеб цинги дура гьалъала кӀиго гохӀ буго дуба, гьанже къачӀа-къатӀа муха доб батӀахъалъа це гохӀ бараб букӀараб муха, доб гьанже зданиялда жаниб ккезаб муха. Доб цо гохӀ Сафаласан байбихьун, Марва, Сафа анкьун нуха свере, гьеб жо ккола сагӀю. Гьеб сагӀю, тӀавафалъе, тӀаваф машида щванщинахъ гьабизе суннатаб буго, хирияб буго тӀаваф гьабизе. СагӀю гьадин гьабулеб жо, бокьа-тӀараб гьабулеб жо гуро, сагӀю суннатабги букӀунаро. СагӀю буго, дуца хӀежалда жаниги цо нухалъ гьабулеб паризаялъун бугеб, гӀумралда жаниги цо нухалъ гьабулеб жо буго. ХӀежалда гьабулеб сагӀялъе бегьула дуца гъов вачӀинахъего, хӀеж бухьун бугони дуца тӀавафул къудум гьабурабго, къудумалда хадуб гьабизе, ялъуни бегьула дуца гъов тӀавафул ифадалда хадуб гьабизе тезе. Гъолъул шартӀ буго тӀавафалда хадуб ккезабе. Кинаб гьаб кӀиго тӀавафалда бокьаралда хадуб гьабизе бегьула сагӀю. Гьанже гъоб суннатаб тӀаваф, хирияб тӀавафал, нафилалъун гьабулеб тӀавафал, гъоб бокьараб гьабизе бегьула, гъозда хадуб гьедин гьабулеб сагӀюги букӀунаро. ТӀавафул къудум суннатаб тӀаваф буго. Гьеб гьабичӀого хутӀани яги бокьун гьабичӀого танани суннатаб гӀамал борчӀи гурони тӀаде кколеб гӀакӀа гьечӀо. ТӀавафул ифада гьеб хӀежалъул рукну буго. Гьеб гьабичӀого хӀеж тӀубаларо ва гьелъул бакӀалда гӀакӀа кьун тӀасаги кколаро. Нилъеда дова цебе бицана, хӀежалъул тӀадаб жал кӀиго тӀерого рукнуги буго, важибаталги руго гурищха? Важибатал жал руго, жал хутӀананиги гӀакӀа кьун тӀаса кколеб, хӀежги холареб, цинги жо болареб. А рукнулъун буго жо буго ГӀарафалда чӀей гӀадаб, тӀавафалда гьабей гӀадаб, цинги гьаб ифадаги гьеб рукну ккола, гьеб гьабичӀогун хӀеж лъугьунаро, гьеб лъугӀуларо хӀеж гьеб гьабичӀого. ТӀавафул вадагӀ тӀадаб тӀаваф буго, хӀежалъул рукнулъунги гьечӀеб. Гъоб рагъаб буго важибха. Нагагь гьабичӀого Маккаялдаса нахъе анани, гьанциги хӀежалъе жагъаллъи кколаро, амма гьелдалъун чахъу хъвезе гӀакӀа тӀаде ккола. ХӀаж яги гӀумра бухьичӀого Маккаялде вачӀарав чиясеги суннатаб буго тӀавафул къудум гьабизе. Цинги щибниги бухьичӀев чиясеги гьабизе суннатаб бугила хъвамуха. ХӀежалде яги гӀумралде къасдги гьечӀого, цогидаб мурадалъ Маккаялде вачӀунев чиясе суннатаб буго, хӀажалъул моцӀал ратанчӀони гӀумра бухьизе, хӀажалъул моцӀал ратани хӀаж яги гӀумра кӀиябго бухьун Маккаялде вачӀизе. Гьеб тӀадаб бугин абулеги руго, гьелъие имам ШафигӀил рагӀиги буго. Маккаялде жанивеги къватӀивеги хьвади гӀемер такрарлъулев чиясе гьеб тӀалъунгутӀиялъул хилаф гьечӀо. Цинги гьеб буго хӀакъикъаталда тӀадаб ругин абулеб гӀалимзаби руго, цояб бухьинчӀого вачӀине бегьиларила чи, къватӀисехун вачӀун чи, я гӀумра, я хӀаж бухьинчӀого чи, цинги Маккаялде вачӀине бегьиларила абулеб гӀалимзаби руго гьединан. Цинги хӀажалда цинги гӀумралдасанги, цинги гӀумра цебе гьавулеб къагӀида бицана, халлъида бицана хадуба цебе, гьеб мехалъ мачӀинахъего, ГӀарафалда иналъ бицана гьаниб. Гъодинан именно хӀажги бухьун вачӀунев чиясе букӀунеб буго тӀавафул къудум суннатаб, щибниги бухьичӀесеги вачӀараб мехалъ КагӀбаялда, масала, бухьичӀого вачӀанани, гьесги тӀавафул къудум гьабизе суннатаб бугилан бицанаха. Щиб жоха тӀаваф? ТӀаваф гьабулеб къагӀида ва гьелъулъ тӀалъулел жал. КагӀба рукъалда тӀаваф гьабизе бокьарав чияс гьеб ХӀажарул Асвадалъул, ай чӀегӀераб гамачӀалъул рахъалъан байбихьила. ХӀажарул Асвад буго КагӀбаялъул нуцӀида аскӀоб бугеб бокӀоналда, гӀодосан 3 натӀ, гӀезе 3 килищ камураб жоялъул, 140 сантиметр хъвамуха, къадаралъул борхалъиялда. Гьеб ХӀажарул Асвад бугеб бокӀоналда Ар-Рукнул Асвад абула. Гьелдаги ва гьелда дандбитӀун нуцӀа гьечӀеб рахъалда, гьелдаги ва гьелда дандбитӀун нуцӀа гьечӀеб рахъалда бугеб бокӀоналдаги кӀиябго яманияб рукну абун абула. Рукнул ямани абула гӀарабиязул, яминалъ. КагӀбаялъул нуцӀидехун валагьун чӀарав чиясул кваранаб рахъалдехун бугеб ва гьелда дандбитӀун бугеб кӀиябго букӀуналда кӀиябго шамияб рукну абун абула. КагӀбаялъул тӀохда бугеб гомог кӀиябго шамияб рукнулда гьоркьоб буго. ТӀаваф гьабизе байбихьулев чи гьумералдалъун ХӀажарул Асвадалдехунги вуссун вахъун чӀела ва гьелда гӀагарлъила гьениб гӀадамазул гъункъи батичӀони, цинги гьеб ХӀажарул Асвадалда кваранаб кверги бахъун, гьеб квералда обач гьабила, гьебги лъабго нухалъ гьабила. Цинги лъабго нухалъ гьеб гамачӀалда обачги гьабила, цинги хадуб гьелда нодоги лъела. Гьезул щибалда цадахъ гьаб рагӀиги абила: «Бисмиллагьи, валлагьу акбар». Дица Аллагьасул цӀаралдалъун тӀаваф гьабизе байбихьула ва Аллагь кинаниги жоялдасан кӀудиявги вуго. Квер гӀунтӀулеб хӀал батичӀони, кодоб бугеб гӀанса, чадир гӀадаб жо, зонтик ханжа, дугъ гӀадаб жо бахъила гамачӀалда. Гьелъиеги санагӀат батичӀони, кваранаб квералдалъун яги кодоб бугеб жоялдалъун гьеб гамачӀалдехун ишараги гьабун, гьелда обач гьабила лъабго нуха, «Бисмиллагьи, Аллагьу акбар» абулаго. Гьебги щибаб тӀавафалъул сверун вачӀунеб гьеб гамачӀалде дандбитӀараб бакӀалде щванщинахъе гьабила. Гьаб бицараб кинабго жо суннатаб буго. Гьениб гӀадамазул гъунки батани, жанисан цониги чиясе, яги жиндасан цониги чиясе, яги цонигияс жиндиего зарал кколеб хӀал бугони, хӀарамаб буго гьениб гьоркьове къазе. Ва цебе кверал регьизеги ва инеги хӀарамаб буго. ЧӀужугӀаданалъеги гьеб кинабго жо суннатаб буго, гамачӀалда аскӀоб бакӀ чӀобого гӀадин батани. Гьенир чияр бихьинал ругони, рикӀкӀадаги чӀун гьелъ кверал ишараги гьабун, гьелда обач гьабила, «Бисмиллагь, Аллагьу акбар» абулаго. Гьеб тӀавафалъе байбихьулеб мехалъ, тӀавафул къудумалъеха, бихьиназе цоги суннатаб жо буго илтӀибагӀ гьабизе. Гьебги ккола черхалъул тӀасияб рахъ бахчулеб хам ридаалъул бакьулъ, бахчулеб хам рида абулхъудеха, гъолъул бакьулъ бакӀ кваранаб гъежалъул къвалакьги лъун, гьелъул кӀиябго рагӀал квегӀаб гъежалда тӀаде рехи. Кваранаб гъажи бетӀер цебе лъун букӀина. Гьаб гъеж цебе лъазабулаш хадуб гьеб. Цинги гьеб гамачӀалдеги хунги вуссун вахъун чӀела, кинабго гьесул черх гамачӀалдасан яманияб рукнул рахъалда букӀундухъ. Цинги гамачӀ гьадин, гамачӀ бугеб уго булъул гьаб, гамачӀ угосан гьаб рахъалдехун кколеб, ганчӀидасан анихун кколеб хӀалда тӀубан яманияб рукн алухъалде гьаб гамачӀ, цинги тӀадехун бугеб традициян хатӀалъ яманияб рукн сунде абулали. Гьелда кколеб хӀал ганчӀидехун вуссун чӀела. ГамачӀ бахун анихун, гамачӀ идинус, гамачӀ бахун гьанибхун дур черх бицу биччазе бегьиларо. Ва гьелъул кваранаб гъажи бетӀер гамачӀалъул рагӀалда дандбитӀун букӀина. Гьедин вукӀаго ният гьабила, дица ният гьабуна суннатаб тӀавафул къудум гьабизе ТӀадегӀанав Аллагьасе абун. Цинги кваранаб рахъалдехун вагъарила ва гамачӀ бахилалде цебе гьес квегӀаб рахъ КагӀбаялдехун буссинабила, цинги гьедин вилълъанхъила цевехунги вуссун, КагӀбаялда сверухъ сверун, гьебго гамчӀиде щвезегӀан. Гьелдалъун гьесул цо гор лъугӀула, гьедин анкьго гор бахъила КагӀбаялда сверухъ. Щибаб нухалъ чӀегӀераб гамачӀалда данде витӀараб мехалъ, гьеб кваранаб квералъ ишараги гьабун, цинги гьелда обачги гьабун, «Бисмиллагьи, валлагьу акбар» абила ва гьеб кидаго лъабго нухалъ гьабила. Гьедин гор лъугӀанщинахъе кваранаб квералъ гамачӀалдехун ишара гьабулаго, гьениб гӀадамазул гъункъи кколеб бугони, гьелдехун кверен буссинабичӀого гьабуниги бегьула. Инаго хадин, бисмиллагьу акбар, вехун вуссунаго, ва чӀолагоги ва гъункъи кколаха. Гьел унаго, бисмиллагьу акбар, ишара гьабула, цинги гьедин гьабула гӀемерисебха. Кваранаб гъежги, гъажи бетӀерги цебе лъолеб жо, гьатӀас илтӀибагӀ амруха. Гьеб илтӀибагӀ гьабуларо, абги цо сагӀат кидаго гьабула, цинги гьабухъе тун букӀуна. ЦохӀо жинда хадуб сагӀю гьабулеб тӀавафалъулъги, гьеб сагӀюялъулъги гурони, цогидал тӀавафазулъ ва цоги заманаялъулъ гъажи бетӀер бахчун букӀуна. Гьаб буго, цинги, ва тӀоцебе дуца вачӀараб тӀавафалда хадуб, тӀавафу къудумалда хадуб дуца сагӀю гьабулеб бугони, ду тӀавафу къудумалда гьаб, гьедин гьедин пича къаялъ гьаб тӀабуги хъахӀаб хам, гьаб гъежги цебе лъезун, гьаниб тӀадехун кӀиябго рахъги рехула гъолъул, гъеж цебе лъун букӀуна, гьеб сагӀат тӀавафги, илда хадуб сагӀюги гьабизегӀан. Гьедин гьабулечӀони тӀаваф ифадалда гьабила гьеб кӀиябго жо. Кида, цогидал тӀавафазулъ гъоб бахчун, гӀумра гьабулеб мехалъги гъоб бахчун букӀуна гъеж бетӀер. Гьеб буго бищун къокъаб баян КагӀбаялда сверун тӀаваф гьабулеб къагӀидаялъе. Гьеб тӀаваф байбихьулаго гьабулеб кинабго суннатаб жо гьениб гӀатӀилъи бугони гьабулеб жо буго. Гьаб заманалда гьениб гӀатӀилъи хасго хӀажалъ моцӀаз батизе надираб жо буго. Гьанже цо дагьаб хехго ана нилъер гьаб дора щварал чагӀазе гурин, щвечӀел чагӀазе гьаб цӀалараб жоялдасан гьалъул цо букӀин кколеб, цинги сурат цебе чӀоларо. Гьеб мехалъ нилъеца цо гьаб баянго бихьизабизе бегьила гьабха, цинги шартӀ буго, гьаниб бицаралъул хӀасилха абунаниха магӀна, доб ХӀажарул Асвад буго дуба, КагӀбаялъул нуцӀа, сурат бихьарчиясе лъалаха, КагӀбаялъул нуцӀа буго, нуцӀалда аскӀоб бугеб бокӀнилъ буго долъун. Гьанже доб ХӀажарул Асвадалде мун данбитӀун вахъ, тӀаваф гьабихьун мехалъ, доде данбитӀун гичӀун абураб ният гьабиги суннатаб жо буго, ниятги гьабун, гъодехун аскӀоб щваралъ бицанха, гъода щвараб жо гурха, къанагӀатаб жо буго. Гьанже щоларав чиясе добехун вуссун, бисмиллагь, Аллагьу акбар, абун дуда гьадаб ишараги гьабун, гъоб квералдаги къочун, шартӀ буго, гъодин вуссахъе мун гӀадамаца восун анани цевехун. Дур тӀаваф борчӀун ккола, тӀаваф бугеб бажарнани, дур гьагъаб круг борчӀун ккола тӀаваф кинараб. Мун дуца КагӀбаялдехун, гьада гамачӀ бахиналде, КагӀбаялде вуссун гьаб гъеж, бищун дагьаб гьаб гъеж, дур КагӀбал, доб ХӀажарул Асвадалде данбитӀун ин ккола гьаб гъеж. Гьанже дур ва довги бу, гьадин вуссун, додехун вуссун бугеб. Гьадин вуссахъеги мун восун анани, дур гъоб, цинги дуца цоги гали гъобехун тӀамунани, гьанже гӀеб севкъахъе, дур тӀавафалъул гьаб круг борчӀун ккола, тӀаваф лъунаро дур. Гьелъиги вуссун вукӀина мун, ва алжуг гьабила гьанже цевехун вуссина, гамачӀалдасан жеги цевехун мун галилуц бахъилалде. Ва цевехунги вуссун, гьанже ина мун цевехун, квегӀаб рахъги гьаб КагӀбаялде буссина мун, гьугъудин бахъила дуца, гьанже кӀиабизе дове щвараб мехалъ, дова гӀадамал довехун вуссунаго, доб гьабулагоги гъодинги восун ин рес букӀуна. ХӀалкъари лъуна, вуссинчӀого гьабуна гьаб заманалда, гӀемерисеб гьаб заманалда вуссинчӀого гьабизе, хвалъго гъоркь гьабулев чиясе, матӀафалда жаниб букӀин кколеб гьабулев чиясе, цинги ва этажал рухлуха, этажал гьайчӀого ва гъоркь гьабулеб гьабулев чиясе, гьеб захӀматаб жо буго, ва гъанкъари лъуна гъове вуссинчӀо, гьадин вуссун вукӀаго, ишара гьабун, лъабго нухалъ гьаб жо абун, ина кӀиабизеги лъабабизе анкьабго нух гьедин гьабила. Цинги тӀавафалъул къокъго гьеб жо буго гьабулеб къагӀида. Бищун дагьаб къагӀида хадуб лъачӀого гӀолареб жо. Цинги КагӀбаялъулги, гьаниб хадубги бицина, КагӀбаялги ва цӀакъ захӀматаб жо букӀуна. ГӀадамал цояв тӀад чӀола, цояс тункула, цояв гьадин-дудин букӀуна, лъугьунехъе балагьичӀогун, гӀуралъ унев, цинги хӀехь киниги, дурго гӀибадаталда, дурго мун вугеб бакӀ вачун течӀого гӀадамал нилъер цин хехал гӀадамал, цин нилъер чагӀи цӀакъ гӀедегӀуна, цо гьабизе додин жо букӀуна гьеб жоги, кинаниги пикру, Аллагьасул рукъги, Аллагьасул цинги гьабулеб хӀежги, гӀибадатги, пикру русун тӀадегӀан Аллагьасе ракӀи бухьинавун, гьадаб КагӀбаялдасан гъежги букьуризе течӀогун ини вукӀина мун. Щив дуда тунканиги, щив дуца хӀисаб гьабиларо, дудасан гӀадамасе зарал ккезеги гьукъила. Цо гьитӀинаниги зарал дуца гӀадамазе ккезе теларо, дуе кӀолеб букӀаго. Мун цун гьабураб жоялъул Аллагь тӀаса лъугьина. Гьеб буго гьелъул цинги къокъаб жо тӀавафалъул. Цинги доб ХӀажарул Асвадалда къочизе щвеги, гьеб жо цӀакъ къанагӀатаб жо буго гьаб заман, хӀел заманда, гьеб цинги букӀун жо гуро. Цинги тӀад жолъиги мусаннифас, цинги, рахӀимагьуллагь, нилъеда, сейчас хӀафизагьуллагь МухӀаммад АхӀмадица бицана, гӀадамал цо кутакаб жо гьабизе гӀадин уна, хӀарамаб жо кколеб буго доб, гьав хӀалкъариги захӀмалъиги бугеб мехалъ гъоб гьаби. ТӀавафалъул тӀадалги суннаталги жал. Паризаяб букӀа, суннатаб букӀа, хӀажалъул яги гӀумраялъул букӀа, яги жибго батӀа гьабулеб суннатаб, яги назру гьабун тӀаде босараб букӀа, батӀалъи гьечӀого, кинаб бугониги тӀавафалъе руго, шурутӀал ругониги, арканал ругониги, цого гӀадал ишал. Гьездасан цониги жо камунани тӀаваф рикӀкӀунареб ва гьединго суннатал ишалги, гьездан цониги жо камунани тӀавафалъе жагьаллъи кколеб. ТӀавафалъул тӀадал жал микьго руго. ТӀоцебесеб гӀаврат бахчи буго. Какилъ бахчулеб гӀадин. ГӀаврат бахчизе жо гьечӀев ва гьеб щолебги гьечӀев чияс бахчичӀого бугониги тӀаваф гьабула ва гьеб гӀола. КӀиабилеб хӀадасаласан ва нажасаласан рацӀцӀалъи буго. Какилъ бугеб гӀадин, тӀавафалъулги шартӀ буго, тӀаваф гьабулев чи кӀудиябги гьитӀинабги кӀиябго хӀадасаласан вацӀцӀалъун вукӀине. Ва гьединго гьесул ретӀелги черхги, гьес хӀетӀе чӀвалеб бакӀги какилъ хъубалъун рикӀкӀунеб жоялдасан бацӀцӀад букӀине. ХӀадас ккола щиб нилъер какичури, черх чури какичури биххи, гьитӀинаб хӀадас ккола какичури биххи, кӀудияб хӀадас ккола черх чури биххи. Гьеб кӀиябго жо букӀин, какиги чурун букӀин ккола, черхги чурун букӀин ккола. Какалъе букӀине кколеб гӀадаб рацӀцӀалъиги, гъолъи букӀин ккола, гӀадаб чури букӀин ккола алъиги. ТӀаваф гьабулаго хӀатӀал чӀвалеб бакӀалда жиндасан чӀунизе захӀмалъулеб хъублъи кканани, гьелдасан гӀафу гьабулиланги буго, чанги ккезе бегьула дова гъоркье, би букӀин бегьула, жо букӀин бегьула, гӀафу гьабулиланги буго, гьебги цӀакъ кӀудияб жо буха. Каки чуризе лъим гьечӀого, яги гьеб гъвазе бегьулареб хӀалалда унтун вукӀун таяммум гьабурав чияс ва гьединго ретӀелалда яги черхалда хъублъи бугев чияс гьеб бацӀцӀад гьабизе ресги гьечӀев, гьез как базе бегьаниги ва гьеб тӀалъаниги тӀаваф гьеб кӀиясго гьабизе бегьуларо, кида бугониги гьеб батидал гьезда тӀаваф гьабизе, цӀи гьабизе тӀадлъулеб букӀиналъе гӀоло. Гьезда фаризаяб как базе тӀад гьабуна гӀужалъул хӀурмат гьабун. ХӀажалъул фаризаяб тӀавафалъул гӀужалъе авал батаниги гьелъие ахир гьечӀелъул. Какие чуриги гьечӀого, яги гӀавраталдасан гьитӀинаб бакӀниги цебе баккун, яги ретӀелалданиги черхалданиги вилълъанхъулаго хӀетӀе гъвараб бакӀалдасаниги хъублъигун тӀаваф гьабуни, гьеб тӀаваф рикӀкӀунаро. Бихьинчиясул гӀаврат тӀавафалда жаниб какалъего гӀадин, накуялдаги цӀинулалдаги гьоркьоб бугеб бакӀ буго. ЧӀужугӀаданалъул гьумерги квералги хутӀун кинабго черх гӀаврат буго. ТӀаваф гьабулаго гӀемер чи мекъи ккола гӀаврат бахчиялъулъ мухӀканлъи гьабичӀого. ТӀаде жемараб ихӀрамалъул гӀадлу гьабизе лъачӀого, гӀемерал бихьиназ тӀаваф хвезабула, я мугъ баккун, яги цӀинуялдасан гъоркьехун бугеб бакӀ баккун, яги гъоркьияб изаралъул гӀадлу гьабичӀого, накуялда тӀадехун бакӀниги цебе баккун. ГӀаврат цебе лъун как холеб гӀадинан, гьединги тӀавафги холеб жолъидал хаваб бугеб. Ва гьединго руччабазул камуларо рас бугониги, габуралъул гьитӀинаб бакӀ бугониги, кверазул рацӀцӀиялдасан тӀадехун гъежалъул рагӀал бугониги цебе баккун букӀунеб. Кутакалда, гьаб кӀиябго жо буго, кутакалда лъаца ургъел гьабизе кколеб жо, цинги цохӀо рас бакканиги чӀужугӀаданалда лъазе ккола, цо рас бакканиги тӀаваф хола. Цо рас баккун гьабураб тӀаваф лъугьунаро. Гьединго гъосиясулги, бихьинчиясулги, цинги гьагъаб бицараб къайдала гӀаврат цебе лъуни тӀаваф хола. Шватаби гьечӀого рукӀун хӀатӀал цере лъун, яги къокъал шватабаги гьезда тӀадехун бакӀ бохлъузул баккун, яги швата багьун букӀун гӀемерал руччабазулги тӀавафалъул иш жагъалго гӀемераб бихьулеб жо буго. Гьедин тӀаса-маса тӀавафалги гьарун, рокъоре уна гӀемерал бихьинал руччаби ва гьелъул кӀудияб кӀварги гьабуларо. Тагал жакъа унтараб масъала кколеб бугебха. Лъазе кколеб жо буго, хӀажалъул яги гӀумраялъул тӀавафги мухӀканго тӀубачӀого рокъоре арал чагӀазул хӀаж тӀубачӀеблъун букӀуна ва хӀаж тӀубачӀеб мехалъ гьезие хӀажалда жанир бугеб мехалъ ва тахӀаллалда хадуб хӀарамалъун букӀунеб жогӀаги хӀарамаб букӀуна, нахъе руссун рачӀун гьеб мухӀканго гьабун тӀубазегӀан чан соналсан бугониги. Гьединго тӀаваф гьабулаго камуларо гӀодоб хӀетӀе чӀвалеб бакӀалда какалъеги тӀавафалъеги бегьулареб хъублъи, гьелдасанги чӀодого рукӀине ккола. Дова цебе бицунаха, цинги бажарулареб, цӀунун бажарулареб хӀал кканани, гӀафу букӀунел абураб жо. Гьадинго чӀодорлъи гьабичӀого цебе какалъе чӀезе берищха? Гьанже гьаб масъала буго, цебехун бицараб масъала буго, захӀматаб жо. Мисалалъе, гьанже дуца хӀеж гьабуна, хӀежалъул тахӀаллул абураб жо ккола, хӀежалдасан вичиха. ХӀежалъул буго бухьинги ихӀрамха, гурищ, ихӀрам ретӀе бухьи. ТахӀаллул бичиги буго гъолъул. Гъолъул бичи, яни, хадубги бицина. ГӀарафа къоялдаса хадуб, цинги башулан ккел къурбан къо. Къурбан къоялдаса сордо башалъаралдасан байбихьула, лъабго жо гьабизе ккола гъос, чӀимихъ рехиги, цинги тӀаваф гьабиги, цинги рас тӀаса инабиги, лъабго жо. Лъабгоялъул кӀигояб гьабураб мехалъ, гъосие хӀасуллъула тӀоцебесеб тахӀаллул абула гъолде. Гъосие мачи хӀежалъ цо бичиялъ бичун ккола гъов. Гъосие хӀарамаб букӀараб ретӀелги тӀаретӀине, хӀежалъ гьукъумараб ретӀелги ретӀине бегьула тӀад, берцинаб махӀалги рахъинаризе бегьула, цоги-цогидаги бегьула. Амма хъизаналдехун гӀагарлъизе гьабизе бегьуларо. Цинги ригьиналъул, цинги ялъни хъизаналда аскӀоб къаялъул хӀукму жеги хӀарамлъиялда хутӀула. КӀиабилеб тахӀаллул абула гъоб тӀаваф гьабиялдаха. Гъоб кӀиялъулго лъабабилеб пиша гьабиялдаха. Кинаб батаниги гъолъул, цинги лъабабилеб кӀиго гьабураб мехалъ тӀоцебесеб тахӀаллул ккола, лъабабилеб гьабураб мехалъ гурони, цинги кӀиябго тахӀаллул лъугьунаро, бичиха гъосул лъугьунаро. БукӀин кколеб хӀалда хӀежалъ ватӀалъун кколаро гъов чи, гьаб лъабабго жо гьабун гуронани. ХӀарамаб гъосие гьукъун букӀанщинаб жо кинабго хӀалаллъунги кколаро гъосие гьугъуб гьабиялъун гурониха. Гьанже гъоб рукну гьабулеб гъоб тӀаваф гьанже, обычно гӀадат хӀисабалда гӀадамаца чӀимихъ рехулаха, расги къунцӀула. КӀиго жо гьабунаха, цо тахӀаллул, цо ричи щвана гъосие. Гьанже хутӀун бугона тӀаваф гьабизе, гӀемерисеб. Гъоб тӀаваф гьабунани гурони гъосие тӀубараб ричи щваро. Гъоб тӀаваф гъос хвезабураб мехалъ, гӀавратги цебе лъезабун, чӀужугӀаданалъ хвезабураб мехалъ гӀавратги цебе лъезабун, ва тӀаваф рикӀкӀина гурищ. ТӀаваф рикӀкӀичӀеб мехалъ гъосие кӀиабилеб ричи хӀасуллъичӀ гурищ. Ричи хӀасуллъичӀеб мехалъ гъосие гъоб хӀарамлъулеб букӀараб, цинги аскӀоб къайги, цинги магьарлъиги, обжабиги, гъожал хӀарамлъунго хутӀулел руго цинги. Гъоб буго хъвалеб жо, цинги кутакалда хӀинкъи бугеб масъала бугелъул. Гъосие хӀежал, тӀубан хӀежалъ вичичӀогун гӀебед арав чи кколев цинги-ха. Гьаб жо кколеб буго. Гьанже бажарун, гьаб хъваялъ магӀна буго, жинда кӀвараб жо, инсанас кӀвараб, бажарараб къуват гьалда рехизе ккола тӀаваф гьабулев чияс, гӀавратги тӀаваф хвезабичӀого вукӀинеха. ГӀавратги цебелъе руччабазда бичӀчӀизе ккола, кутакалда кӀвар бугеб жо букӀин гьаб рас бахчиги, гьал гъуждул, гьал жал цехӀанса ана гьаб цеветуни гӀаврат цеветулелъулха, хӀатӀал рахчиги, наскел кӀудиял ретӀун. Бихьинчиясдаги гьаб хӀакъикъаталда цӀакъго тохалъулун кколеб жо буго. Гьанже гъоб цо цевелъунари тӀанкьав тӀаваф гьабурасул цо гъоб гӀаврат цевелъуна гъоб круг холо гъосул. Гъоб круг иябизе гьабизе ккола гъос гъоб гӀаврат цевелъун бачӀани. Гьединго гъолъулгиха, анкьав сразу холеб жо унаро гъолъул. Гъоб жинда жани гъоб гъалатӀ ккараб круг хола. Гъоб кӀиябизеги гьабизе ккола, лъабабизеги гьабизе ккола, мухӀканлъи гьабизе ккола. Гьужуцинги кутакалда кӀвар бугеб жо буго, чазги аразги цинги хьул буго Аллагьас битӀун куматил авун, амма уница цӀакъ къвакьизе кколеб буго гьаб. Бищунго захӀматаб жо буго жакъа къоялъ халкъ гӀемерлъараб мехалъ, тӀавафалда гъункиги, бихьинал руччаби журайги букӀунеб мехалъ, какие чури цӀуниялъул иш. ТӀаваф гьабулаго какие чури биххани, гьеб бакӀалдасан какие чури цӀи гьабизе ине тӀалъула. Инеги ун, какие чуриги цӀи гьабун, вачӀун щвараб бакӀалдаса тӀаваф бецӀизе бегьула, гьоркьоб заман халат бахъаниги. Амма гьеб щваралъуса бацӀцӀизе бегьулаха. БецӀизе гуро, бацӀцӀизе бегьула, бацӀцӀизе бегьула, гьоркьоб заман бахъаниги. Амма гьеб щваралъуса бацӀцӀизе бегьиялъулъ гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф бугелъул, гьеб хилафги цӀунун тӀаваф цӀидасан байбихьизе хирияб буго. Гьанже гьедин руччабиги бихьиналги тӀаваф гьабулеб бакӀалда журан рукӀунеб мехалъ, гӀемерал руччаби гӀадлу гьечӀого хӀатӀал церелъун, гъуждул церелъунги рукӀунеб мехалъ, квер гъван бугониги, хӀетӀе гъван бугониги, гӀемер заманалъ цӀакъго жодоего цӀодорлъи гьабулел чагӀазе хутӀизегӀан какие чури цӀунизе захӀматаб хӀал буго. Гьединлъидал какие чури бихханщинахъе цӀи гьабизе унел ругониги, кӀудияб захӀмалъи баччизе кколеб куцги буго. Цо-цо бигьалъи бугеб жо буго, цохӀого цо бигьалъи бугеб жо буго, имам Абу ХӀанифаде такълидги гьабун тӀаваф тӀубазаби. Имам Абу, нилъеца цинги гьабулеб жо буго, гьанлъул жеда жанги гьанже дагьа лъай малъила, иншаллагь рахман, гьас. Цинги Абу ХӀанифате нахъе лъана гурони бажаризеб, цинги цӀакъ захӀматаб жо бугоха. ГӀемерал чияс хӀалги бихьулеб букӀана цӀакъ, цинги васан какие чурун вачӀинаго бихьула нахъоги, кӀиязеги къол, дуа цоги батӀи-батӀи мазгьабалда хӀатӀал рахчизе кколареб букӀунеб буго руччабазул, дол тӀад чӀола цинги, ва гӀемераб жо букӀуна лъуха. Ункъаб буго машгьураб мазгьабалъул, ай, имам Абу ХӀанифал, имам Маликил, имам ШафигӀил, имам АхӀмадил цо мазгьабалда вуго чиясе тӀубанго цогидаб мазгьабалде лъугьине ва гьединго цо-цо масъалабазулъ цогидаб масъалалда такълид гьабизеги бегьулеб жо буго, гьелъулъ ругел шурутӀал цӀунани. Цинги гьединлъидал нилъеца ас бицунеб буго цинги, Абу ХӀанифа мазгьабалда нилъ кӀанцӀизе, гӀемерисеб чи кӀанцӀизе бакӀ бугелъул гьеб какие чуриялъ масъала гьениб, гьедин дун мазгьабалда, цо мазгьабалдаса цоги мазгьабалда нахъе лъугьиналъул бицунеб буго гӀаммаб къагӀидалаха. ШартӀал цӀунани. Гьедин такълид гьабизе бегьизе кканани шартӀ буго талфикъ абулеб жо кколаридухъ гьабизе. Талфикъ абула, цо имамасул мазгьабалда вугев чияс цогидаб имамасда такълид гьабулаго, жинда такълид гьабулев имамасул мазгьабалда ругел тӀалабал цӀуничӀого, цого масъалаялъулъ гьев кӀиябго имамасда аскӀоб данде кколареб куцалъ букӀин. Гьанже къокъал нилъер мацӀалъ абуни, цо бигьаяб къагӀидалъ абуни, цо имамасда, масала, мун ШафигӀи вуго. Имам Абу ХӀанифатида нахъвилълъун вуго мун цо масъалалъулъ. Гъо масъала дуца гьабулев гъосда нахъвилълъун вугин абун цо жо гъосул босулев дуца гъо масъалалъулъ. Гъос цӀунизе кколеб, гъосул масъалалда нахъвилълъун вуго, гъосда аскӀоб бугеб шартӀ цӀунулев гьечӀо. Гъосда аскӀоб бугеб пуланаб гьабичӀого бегьулареб жо дуца гьабичӀого толеб буго. Гьеб мехалъ гъоб кколеб буго, я Абу ХӀанифат аскӀоб бегьулареб, я ШафигӀияс аскӀоб бегьулареб жо дуца гьабураб жо. КӀиго мазгьаб жубазабулеб дуца гъобахъ. Масала, имам ШафигӀил мазгьабалда лъачӀого бугониги махӀрамияй гурей чӀужугӀаданалда квер, хӀетӀе яги черхалъул бокьараб бакӀ гъоялалъул какие чури биххула. Имам Абу ХӀанифа мазгьабалда гьелдалъун биххуларо. Амма Абу ХӀанифа мазгьабалда черхалъул щиб бакӀалда бугониги гирулеб гӀанасеб би бачӀиналъун какие чури биххула. ШафигӀияс аскӀоб гьелдалъун какие чури биххуларо. Гьанже какие чури дуца биххиялъ масъалалда мун Абу ХӀанифатида нахъвилълъун вугеб мехалъ, чӀужугӀаданалда квер хъвачӀогун какие чури биххи, хъвараб мехалъ, дун какие чури биххулечӀеб мехалъ. Гьанже гъосда гьединго бугелъул, нилъер мазгьабалда биххулареб, гъосул мазгьабалда какие чури биххулеб жолеб би бачӀани масъалалъ босун. Имам ШафигӀил мазгьабалда вугев чияс чӀужугӀаданалда квер, хӀетӀе гъвараб мехалъ какие чури биххунгутӀиялъулъ Абу ХӀанифа мазгьабалде такълидги гьабун, тӀаваф гьабулаго гьесул магӀарзухъан би бачӀани, гьев нилъер мазгьабалда гьелдалъун какие чури биххунгутӀиялда мугъи чӀван какие чуризе инчӀого бегьуларо. Гьанже каки чури биххиялъулъ Абу ХӀанифатида лъила мун нахъ вилълъун вугев, радияллагьу гӀангьуясда. Дуца цинги чӀужугӀаданалда квер гъвареб буго, лъачӀого хъвалеб буго, Абу ХӀанифас малда бугелъул къварилъи букӀунареб абун унев мун тӀаваф гьабулаго. БачӀун вуго МугӀазухъа би, ШафигӀил мазгьабалда къварилъи букӀунарелъул абун унев мун жавабизе. Абу ХӀанифа мазгьабалда каки чури биххулеб буго. Гьеле дуца гьабуна тӀаваф, имам Абу ХӀанифат аскӀоги бегьулареб, имам ШафигӀияс аскӀоги бегьулареб тӀаваф гьабун дуца. Щай, Абу ХӀанифатида аскӀов дуца МугӀазухъе би бачӀиналъ бегьичӀо дур гъоб, ШафигӀияс аскӀов мун чӀужугӀаданалда аскӀов, чӀужугӀаданалда гъваялъ бегьичӀо дур гъоб. Гъоб жо ккола талфикъ. Цо хӀукмуялда кӀиго мазгьаб жубазаби. ЧӀужугӀаданалда гъваялъулъ, каки чури биххунгутӀиялъулъ Абу ХӀанифа мазгьабалде такълид гьабун, МугӀазухъан би бачӀиндал имам ШафигӀиясде такълид гьабун, тӀаваф тӀубазабизехъин бугони, гьеб мехалъ гьеб ккола талфикъ. Талфикъ ккола жубазаби. Гьедин ккараб мехалъ, гьев чи каки чуралда вукӀунаро я ШафигӀиязда аскӀов, я ХӀанафиязда аскӀов. Гьединго цоги гьеб тӀавафалда каки чури биххидал такълид гьабиялъулъун талфикъ ккечӀого букӀине цӀунизе кколеб жо буго, гьаб хадур рехсараб жоги. Нилъер мазгьабалда каки чурулев чияс бетӀералда масхӀу гьабулаго, бетӀералъул гӀурхъиялда бугеб цо расалда масхӀу гьабуниги гӀолиланги абун, гьитӀинабго бакӀалда масхӀуги гьабун толев чи вукӀине бегьула. Абу ХӀанифада аскӀоб бищун дагьабги бетӀералъул ункъиб бутӀагӀанасеб жоялда масхӀу гьабизе тӀадаб буго. Гьелъила бетӀералъул ункъиб бутӀаялдаса масхӀу гьабичӀев чи ШафигӀияс квер гъван каки чури биххидал, Абу ХӀанифа мазгьабалда такълид гьабуни бегьулареб талфикъ бачӀуна. Гьебги кколеб буго, Абу ХӀанифада аскӀов каки чури бегьизе кканани, гьаб бетӀералъул ункъиб бутӀагӀан цо бутӀа гьаб цевесеб рахъ, гьадин гӀасбакӀаги ункъиб бутӀагӀан цо бутӀагӀанасеб къадаралда биччараб квер хъваз масхӀу гьабизе кколеб буго. Нилъер мазгьабалда цохӀо кирищ хъвани гӀола, гьитӀинаб цохӀо рас биччанги гӀола. Гьанже гьитӀина гьадин жо гьабун, нилъер мазгьабалда гьадин гьабун, каки чурун масхӀуги гьабун дуца, каки чури биххана Абу ХӀанифа мазгьабалда вугин абун гӀолищ Абу ХӀанифа мазгьабалда каки чури гьечӀелъул. Гьебги кколеб буго жубазабураб жо. ХӀажалда гӀемерав чиясда батулеб гъалатӀ буго, тӀавафалда каки чури биххиялъул масъала сабаблъун хӀежалде щвараб мехалъ, цо бичӀчӀи гьечӀев цевехъанас малъун тӀубараб къукъа тӀубанго Абу ХӀанифа мазгьабалде лъугьунел руго. Гьеб кӀудияб гъалатӀ буго. ХӀажалъи бугеб жо буго цохӀо квер гъваялъун каки чури биххиялъул масъалалъулъ такълид гьаби. Гьелъие гӀоло нилъеца цере рехсарал тӀалабал цӀунун ругони. ТӀаваф гьабулаго чӀужугӀаданалда гъвараб мехалъ ракӀалде бачӀани гӀола имам ШафигӀияс аскӀоб дир каки чури бихханиги, имам Абу ХӀанифада аскӀоб гьеб биххулелъул дица гьеб масъалалъулъ Абу ХӀанифада такълид гьабулеб буго абуралъун буго жо. Цо-цо чагӀаца тӀубанго гьанже какги досул масъала базе кколин, цинги цохӀо масъалалъулъ Абу ХӀанифа мазгьабалде нахъвилълъаниги гьанже кинабго тӀубараб мазгьабго босе кколин абураб жо, цинги гьедин жо малъулеб бугила, цинги гьеб жо, цинги мекъаб, ну, гьеб гьабизе кколеб жо гуро, гьеб гьедин нилъер мазгьабго лъазе ккеларищ, гьеб мехалъ гьеб букӀунареб жо буго, гьеб захӀматаб жо гьедин хӀеж хвезе рес буго чиясул, гьеб жо гьабулаго. Гьаб, нилъеца бицараб къайдалда, цинги кӀиго мазгьабги жубазабуге, Абу ХӀанифа мазгьабалда каки чури, цинги биххулареб, нилъер мазгьабалда биххулеб жо буго би бачӀин. Гьелъул тӀалаб гьабе. Гъосул мазгьабалда вугелъул каки чури биххиялъулъ, би бачӀани каки чури, чурихъа кӀиабизе. Чури чӀутуге, нилъер мазгьабалда биххуларелъул абун. Цо кӀиабилеб, каки чурулеб мехалъ, гьеб нодо гьаб кӀванагӀан кӀудияб къадаралда тӀубарабго бетӀералда гьабе мухӀканлъи букӀине, масхӀу камил гьабе. Нилъер мазгьабалда суннатаб буго, гьадин кколев вахъун, гьагъадин гьабе масхӀу, гьеб мехалъ гьеб кӀияб жо цӀунани, гьеб каки чури биххиялъул масъалалда Абу ХӀанифатил нахъвилълъиялъул щибниги ишкал гьечӀо, гьелъул щибниги мушкилаги гьечӀо. ТӀубанго мазгьабги лъугьине кколаро, тӀубанго кинаб жо гъозда рекъонги гьабизе кколаро. ЧӀужугӀаданалъги гьединго гьабила, бокьани цевеккун гьабизеги бегьула. Мазгьабалде нахъвилълъиха дуца рокъосан гьаб бокьараб заман гъолъечӀо бокьараб мехалъ лъугьине бегьула нилъ бокьараб мазгьабалде гьугъуб талфикъин абураб жо гьабичӀони. ЧӀужугӀаданалъги гьединго гьабила, бокьани цевехун гьабизеги бегьула. ТӀавафалде жанив унеб мехалъ цевехъанас жинцагоги гьабуни, цадахъ ругездаги малъани, киназго гъол цере рехсарал тӀалабал цӀунун ругодаянги халги гьабун, нагагь нилъерасан цонигиязул чӀужугӀаданги бихьинчиги, цоцазда гъваялъул нилъер мазгьабалда каки чури биххулеб жо кканани, нилъеца гьеб масъалалъулъ Абу ХӀанифа уммасда нахърилълъун тӀаваф тӀубазабизе бугин абун, рекъараб букӀинаха цевехъанас цинги-ха. Лъабабилеб тӀадаб жал, тӀаваф гьабулаго, авалалдасан ахиралде щвезегӀан, тӀаваф гьабулев чияс цевехун вуссун вилълъанхъулаго, жиндирго квегӀаб хьибил КагӀба рукъалдехун букӀунеб хӀал гьаби буго, шартӀ буго гьеб. КагӀбаялъул рахъалдехун кваранаб рахъги буссинабун, гьев цевехун вилълъанхъанани, яги гьелдехун квегӀаб хьибеги гьабун, нахъе-нахъе вилълъанхъун, яги гьелдехун гьумералдалъун яги мугъалдалъун вуссун хьибилалдаса цевехун вилълъанхъун тӀаваф гьабуни, гьесул тӀаваф рикӀкӀунаро. КагӀба рукъалда сверун, насикалда вачун тӀаваф гьабулев чи мугъалда вегун вугони, гьесул хӀатӀал церехун руссун, кӀалагъоркье вегун ватани, бетӀер цебехун буссун кидаго, гьесул квегӀаб хьибил КагӀбаялдехун бугони, гьесул тӀаваф бегьула. Гьедин батичӀони, яги квегӀабниги квараниги хьибилалде вегун бугони бегьуларо, хьибилалде вегун бегьуларо. ТӀаваф вукӀин ккола чехьатӀаде я кӀалагъоркье. ТӀаваф гьабулев чи, валайкум салам. ТӀаваф гьабулев чиясул квегӀаб рахъ цоязул къуваталъ КагӀбаялдасан буссинеги гьабун, яги живго вуссун гьеб хӀалалда гьес гьеб цо гали яги цӀикӀкӀун галаби рахъани, живго сверизабураб бакӀалде нахъехун вачӀун, квегӀаб хьибил КагӀбаялдехунги буссинабун ине тӀалъула. Гьедин гьабичӀони гьесул гьеб гор рикӀкӀунаро. Гьасул гьаб гор, бахъараб гьаб гор рикӀкӀунаро. Гьас цо дагьабниги къадар КагӀбаялдехун гьаб гъеж буссинчӀого, гьадин дулдехун вуссун, ялъун гьанихун вуссун, цинги, кин ананиги гьаб гъежги КагӀбаялдасан кьурун анани, гьеб жо рикӀкӀунаро. Нилъер лъалаха гьабги кутакалда захӀматаб, цинги чӀебизе ккараб масъала буго, хасго дова тӀасан гьарулел чагӀазе, кӀиабилеб этажалда гьабулел чагӀазе, ва гӀодоб чӀегӀераб мухъ буго, гьагъ мухъалда рекъон ани гурони, гьагъ мухъалда букӀун гьагъалда рекъон ани гурони КагӀбаялдаса кьурула гьесул гъеж. Цинги кӀудияб бакӀи буго, цо-цо бакӀ буго, мухъ ракьана, гьадин къе ракьана, ракьанихун унтлъула мухъ. Гьагъадин унтлъугӀани гурони, бажарулечӀо дова КагӀбаялдехун жебизе, кутакалда цӀа чӀебизе ккола, гьедингилъидал КагӀба тӀаваф лъугьун гьечӀеб, гъеж довасан кьурани тӀаваф лъугьунаро. Гьениб нилъеда цинги гъоб цеве суара гьаб бакӀалда, аскӀовго цо чи тункар меха щив вац дуйин ан васдехун анихъ вуссанани, гьадин галиг бахъани ана гьоркьоб круг. Цинги гьаб гъеж, гьале гьабал, КагӀба меха гьаб гъеж, оца гьанихъ вуссун меха, чи гьанихъ вуссун анани мун. Ялъун цадахъ чагӀазухъ, цадахъ нахъа чагӀи ругин, гъурчаби ругинани, гъолъ гьабула кӀудияб квалквал, гъозахъ гъузухъ балагьулагун инес букӀуна гъов КагӀбалда мугъ тӀун цехун. Гьадин бетӀер буссун гурони гьаб гъеж чинги черх вехун, гъос вехун буссин беларо, нахъа ручагӀада лъазабун ккола, дир руссин рес букӀунаро, ноца тӀалаб гьабе, тӀалаб гьабе, нилъ нахъа-нахъа руссанищ, гьугъуб круг гьоркьо уна. Гьугъуб круг гьоркьо уна. Руссин, руссун гали бахъанах, цебехун ана нилъ. Гьаб цӀунулев чиги цӀа вихьура дуа, цинги нилъер ШафигӀил ругунаниги, нилъер гьаниса Дагъистаналъ рачӀа чи гунан, гьаб жо цӀунун чиги вихьура, гӀажаиб жо буго. Ункъабилеб, тӀавафалъул байбихьи чӀегӀераб гамачӀаласан букӀин буго. Байбихьи доб гьанкӀиса букӀин кколаха. Гьелъул хирияб къагӀида, нилъеца цебе бицараб гӀадин, гьумералдалъун, гамачӀалдехунги вуссун, жиндиего кинабго черх гьеб гамачӀаласан яманияб букӀун, ай, гамачӀ, гьадин дица гамачӀ мехалаб гамачӀ батани, гамачӀаласа ямани рахъул гьаб цо рахъ. Гьанихун вукӀин ккола дун, гьаб тӀубан гьаб гамачӀалъул гьадинан гьаб гъеж, гамачӀ дадан битӀун, черх дир гамачӀаласан гьанибхун букӀин ккола, къватӀир доб ямани рахъалахун букӀин ккола. ТӀаваф гьабула нилъеца доб рахъалахун, гурищ, дуехун ина. Гьанже гьадихун вуссун, гьанже анихун хадуб гьаб жо гьабулеб суннатаб жоги гьабун, гьанже анихун вуссун дун жиги вукӀин ккола дадан битӀун, гьанчи ина дун цевехун. Гьаб гъежги добехун буссинавун. Гьадихун вуссахъего дун восун ана гъоци гӀадамаца, лъугӀана гъоб круг гьоркьо ан дир. Гьанже гьеб гамачӀалда яманияб букӀуналъул рахъалда ва кваранаб хьибил гамачӀалъул рагӀалде дан битӀун вукӀунеб хӀалги гьабун, вахъунги чӀун, ниятги гьабун, кваранаб хьибилалъул рахъалдехун вагъарун, гамачӀ бахилалде яги гьеб бахараб хӀалалда квегӀаб хьибил КагӀбаялдехунги гьабун, цевехун вилълъанхъи буго. Муслим мухӀканлъи буго, бахараб хӀалалда гъуба гьаб цӀа захӀматаб жо букӀун, бахиналдего гьадин вуссина мун. ГанчӀида гамачӀ дан битӀун, ганчӀида дан битӀун чӀела мун, инада цевехун, гьале дур уже ана тӀавафал ватулъ лъугьана мун. Гьаб къагӀидаги цохӀо тӀоцебесеб тӀавафалда бачӀуна, гьелда хадуб тӀавафалъул цониги гор бахъиялда гьумералъун КагӀбаялда вуссунеб бакӀ гьечӀо. Цинги жаваб мехалъха, цинги тӀокӀ довехун КагӀбаялда вуссин кколаро мун. Мун дуца цинги ганчӀида ишараги гьабун, цинги гьабуниги гӀола. ТӀавафалъул авалалдаги гьединго квегӀаб хьибил, тӀавафалъул авалалдаги гьединго квегӀаб хьибил чӀегӀераб гамачӀалдехун гьабун вилълъанхъизе байбихьани, гьебги бегьула. Агьа, тӀавафалъул авалалдаги вачӀинахъегоха, гьанже цо бицанаха, тӀавафалде довехун тӀоцебе байбихьулеб къагӀида. Довехунги вуссана, рес ккани дов ганчӀида квер хъвана, долда абач гьабуна, ишара гьабуна, гьанже анихунги вуссана, цевехун ана. Гьанже вачӀинахъинго, гьанже довехунги вуссичӀого, вачӀинахъинго гьадинаб байбихьани, гьебги бегьулеб жо буго цинги. Гьединги бегьулеб жо буго. Амма хирияб къагӀида таравлъун вукӀуна, гьанже бицараб къагӀидаха. Гьанже тӀавафалда гӀемераб халкъ букӀунеб заманалъ, гьеб хирияб къагӀидалда тӀаваф байбихьизе хӀажалъул заманалда хасго цадахъ гӀемерал бугеб мехалъ, кӀвезе захӀматаб буго. Гьединлъидал Бабу Саламаласан мажгиталда жанир рачӀиндал, цӀакъго халкъ гӀемераб букӀун, гьезие кӀудияб квалквал кколеб хӀал батичӀони, кваранаб хьибил КагӀбаялдехунги гьабун, цебехун итлъахъун гамачӀ бугеб бокӀон тезегӀан церехун ина. Цинги тӀаваф гьабулеб, кваранаб хьибил гьабу, жанив мажгиталда жанив вачӀараб мехалъ, КагӀбаялда доб тӀаваф гьабулел чагӀазе данде гӀадинха мун, тӀаваф гьабула авкӀиналъ мун, жанив вачӀараб мехалъ, КагӀбаялда, КагӀба бу мехалъ, мун гьадин вачӀараб мехалъ, кваранаб хьибил ккечӀ КагӀбаялде. Кваранаб хьибил КагӀбаялда гьабун вачӀине мун дов ХӀажарул Асвад буго алщузегӀан. Дов вачӀараб мехалъ, цинги дувасан цинги байбихьила гьаб тес бицараб къагӀида гьабизе. Гьанже Бабу Салам бицунеб бугони, Бабу Салам гьабсагӀат дуба гьезиго гьечӀо. Бабу Салам бакӀ тун вачӀо доз, доб киб бугали мухӀкан гьабизе ккела, цинги доб Бабу Салам букӀараб балда щиб бугали, доб цӀар щиб бугали, Бабу Салам авал исана армехана жехъ дуба щвезего щвечӀо щвего гьечӀин амру чагӀаца Аллагьасда лъала хӀакъикъат. Гьаб буго суннат буго Бабу Саламалдаса инеха. Церехун итлъахъун гамачӀ бугеб бакӀон тезегӀан церехун ина. Гьанже гьабал гамачӀ бакӀ бугелъул, гьаниса вачӀине мун жаниве, вачӀине мун гьанив ин вуго мун кваранаб хьибилги КагӀбаялде гьабун. Гьанчи доб гамачӀ бугеб угол бахараб мехалъ, гьанчи вуссина мун КагӀбаялдехунги, дуехун вучӀун, гьанже бицунев вуцинги-ха. БакӀон тезегӀан церехун ина. Цинги тӀаваф гьабулеб бакӀалде жаниреги лъугьун, квегӀаб хьибил КагӀбаялдехунги буссинабун, рилълъанхъун гамачӀ бугеб бокӀоналде дандитӀараб бакӀалда щун щвечӀого ниятги гьабила. Дица ният гьабуна суннатал тӀавафалъул къудум абун, цинги гьеб гамачӀалдехун бисмиллагь, Аллагьу акбарланги абулаго, кваранаб квералъ лъабго нухалъ ишараги гьабун, лъабабго нухалъ гьеб квералдаги къочун, къочиялъул гьаракь бахъулардухъ квегӀаб хьибил КагӀбаялдехунго тун, цевехун вуссун витлъахъун ина, ва гьедин байбихьила тӀаваф гьабуго. Малъун нилъеда доб захӀматаб заманалъха, гьанже дова цевеги чӀун, дуехунги вуссун, бухьине байбихьулеб мехалъ ниятги гьабун, гьудул жагьазе бажаритӀани, цо доб гамачӀ тун тӀадехунги ина, жани гъотлъиги лъугьина, гьанже гъодин гъотлъи уни гӀадамазул гъотлъиги угьун, гъоза цадахъ ин вукӀин мун, доб ганчӀида дан битӀиялъул ишара букӀин, дова рекӀарал чирахъниги щиб гӀаламат букӀинаха. ГьечӀин доб гамачӀалъ балагьун вукӀин мун, доб ганчӀи балагьун мехалъ, тӀагӀу дуехун вуссичӀо, вуссун бажаритӀина дуда, гьадин вугеб хӀалалда дуда ишара гьабун цевехун ина. Гьединги бегьула бухьине, цинги доб хӀежалъул заманалда гьедин гьабизе, гӀемерисеб гьабизе урес гьечӀеб хӀал букӀун дуба, дуба цевеги чӀезе, цинги гьел мун дуехун вуссун дожал гьаризе, дуба бигьабичӀого толеб хӀал букӀунар. Гъоба цебе, гъоба чорбал гъобалда битӀун гӀодоб букӀана, чӀегӀераб мухълъун гьанже гъобги тунчӀо доз, гъоб точно гъоб мухъалда чӀей тӀаш хӀатӀечӀелъул, гьанже кинав чи гъва чӀезе байхун, дуба хӀалкъарилъун гъобги гӀос нахъе босун, дудаго гьанже дуе битӀун дамитӀани ккараб мехалъ щванилан ккан ният ккабе, бисмиллагь, Аллагьу акбар абе, дуехун вусса, нагагь вуссанани дуехун, хихлабу дуга мачӀахъан гьанихунги вусса, а цевехун. Цинги вуссичӀо ананиги мухӀканаб букӀуна, вуссун, дов восун ине гурин абуха. Гьелда хадуб, щибаб гор лъугӀун, гьеб гамачӀалде дам битӀараб бакӀалда щварабго, гьединго квералъ гамачӀалдехун ишара гьабун, гьелда къочун лъабго нухалъ щибалда цадахъ, бисмиллагь, Аллагьу акбар абулаго, цевехун ина, гъовехун вуссинаро гьанже ишара гьабун тела. Гьеб гьагъаб бицараб гӀиллаялъ гӀолоха. Гьеб гамачӀ бугеб бокӀоналдасан цо гьитӀинабго манзилалъниги нуцӀаялъул рахъалдехунги вукӀун тӀаваф байбихьани, гьеб тӀоцебесеб гор рикӀкӀунаро ва кӀиабилеб горалдасан байбихьараллъун вукӀуна. Цоданиги мун дуехунги ккун, гьаб гамачӀалдасан дур цоданиги дур гъежалъул гьитӀинабги бакӀ, гъобехун борчӀун гъодин вукӀун дуца тӀавафалда гъорлъе мун сверани, гъоб гор хола. Гьелъинги мухӀканлъи букӀине, гьанигӀанасанги гъорлъеги лъугьа, дуе цевехунги вусса, квегӀрахъе дуба ккезабе, дуба цеве щван гьедина хӀалкъари бунелха. Рес гьекъанани мухӀканлъи гьабун, дур бихьулъ гамачӀ, дувасан дур гьабакӀе це кколареб хӀалда, дуехун вусса гьедин абеха, рекъечӀунани гьаб мухӀканаб къайда буго, тӀаваф гъоб ккурго кьунар къайдаха. Гьанисанго цевехунги вуссина, дур гамачӀихъ балагьун-балагьун вукӀина, дуе щван мехалъ, бисмиллагь, Аллагьу акбар, амма ишара гьабила, лъугӀана гьедин гьабила. ХӀажалъул гӀамалазде жанибе унеб тӀавафалъе ният гьаби шартӀ гьечӀо. Гьабунани лъикӀаб буго. ХӀеж бухьиялда гъорлъе уна кинаб жоха. Амма алъул гӀамалазе жиб жинди гьабунани хирияб буго, суннатаб буго. Жибго батӀа гьабулеб суннатаб тӀавафалъе ният гьабизе ккола. Масала, жибго гьабулеб бугониха. Дица ният гьабуна суннатаб тӀаваф гьабизе абун, жибго жинди гьабулеб тӀаваф бугони, элъие ният гьабизе тӀадаб буго. Ният гьечӀо тӀаваф лъугьунаро. А хӀежалда жаниб, хӀежалдехун бухьин буго тӀаваф, цинги ният гьабизе, цинги суннатаб буго, гьабизе тӀадаб гьечӀо. Щуабилеб, тӀаваф гьабулаго тӀубанго черхалъул тӀаваф гьабулев чи КагӀбаялда къватӀисан вилълъанхъи вуго. ТӀубанго черхалдалъун тӀаваф гьабулев чи КагӀбаялдаса къватӀисан вилълъанхъи буго. Ай, тӀаваф гьабулев чи КагӀбаялда жанив ккунгутӀи, жанисан тӀаваф гьабизе бегьулароха, къватӀисехун гьабизе ккола, эб щай абулеб бицинаб сагӀат. КагӀбаялъул шамияб кӀиябго бокӀоналъул рахъалда бугеб хӀижруялъул лъабго натӀанасеб борхалъиялъул къедги цо тайпа гӀалимзабазда аскӀоб тӀубанго КагӀбаялдасан буго. Гьаб, теда лъалаха дуба бихьарал чагӀазда, доб нуцӀа бугеб къед гьечӀо, гьанже доб къед лъугӀар, нуцӀа бугеб къед лъугӀар балдо гьадаб букӀунетлъасан доб цо букӀун, доб кӀиялда шамияб букӀунел кӀиябго. Гьудубал гьоркьоб буго гьадинаб ХӀижру ИсмагӀил гурищха? Гьудуб ХӀижру ИсмагӀил жибго КагӀбаялдасан бугилан буго. Доб гьалда цо гьаб доб къедги КагӀбаялдасан кколилан бугила. Гьелъинги доб тӀаваф гьабулев чияс битӀун доб къедалда тӀаде квер бегьанани, доб квер ккана цинги кисан? КагӀбаялда жанисан. Гьелъ абулеб жо буго. Гьеб цо гӀалимзабаз гьедин абулеб буго. Цо-цояз абула КагӀбаялъул къедалдасан байбихьун анлъго натӀ бугилан, ХӀижруялъул. КагӀбаялдасан рикӀкӀунеб абун. Гьеб гӀемерисел гӀалимзаби тӀаде рекъарабги буго. Гьеб ХӀижруялъул цо рахъалда бугеб рагьуялдасан жанивеги ун, цогидаб рахъалдасан къватӀиве вачӀани гьеб гор рикӀкӀунаро. ХӀижру ИсмагӀил жанисан гьабунани дуца, гьеб цинги дур тӀаваф рикӀкӀунаро, щай гъоб КагӀбаялъул жо бугелъул. Щайин абуни гьев КагӀбаялда жанисан ун вукӀиналъ, тӀаваф КагӀбаялда къватӀисан гьабиин буго. Имам Муслимил СахӀихӀалъулъ буго, имам Муслим цебесеб СахӀихӀ хъварал тӀехь буго, тӀехьалда хъван буго, ГӀайшатица, разияллагьу гӀангьа, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасдасан гьикъун бугила, гьаб ХӀижру КагӀбаялдасан кколищин? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бугин жаваб кьунила, бугин жаваб кьунила. Цинги ГӀайшатица абуна, щайха гьез КагӀба балаго гьеб жанибе бачун гьечӀеб абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жаваб кьун абунила, гьезие гьебги жанибе бачизе гӀолеб хӀалалаб боцӀи гьечӀого тун бугилан. Цинги ГӀайшатица гьикъун бугила, гьаб нуцӀа щай гьадигӀан борхалъуда лъураб абун. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, гьезие бокьарав жанив ва виччазе, бокьарав нахъе чӀвазе рес букӀине лъураб бугилан. Цо гьеб цинги тӀаваф гьабулев чиясе КагӀбаялда жанисехун кколеб къагӀида бицанаха. ХӀижру ИсмагӀилалъул цӀодор лъабизе ккола, дула къедал хъвачӀого, къедал квер лъечӀого, ине ккола дуе аскӀосан ун чияс. КӀиабилеб. Гьединго яманияб кӀиябго бокӀоналда гьоркьоб, гьанже гьаб кӀиябго бокӀонха, гьаб ХӀажарул Асвад бугебги, лацаяб бугеб, гьаб кӀияб яманияб. Гьаб кӀиябго бокӀоналда гьоркьоб КагӀбаялъул кьучӀалда бугеб гӀодобехун цӀутӀун бачӀараб цо натӀанасеб борхалъиялъул шазирван абун жинда цӀарги бугеб къедалъул кьучӀ гӀадаб жоги КагӀбаялдасан бугин абулев вуго гӀалимзабаз. Гьелда тӀасан вилълъанхъун тӀаваф гьабурав чиги КагӀбаялъул къватӀиса гӀурхъиялда жанивехун кколев вугелъул гьесул тӀаваф бачӀунаро. ТӀубанго черх КагӀбаялдасан къватӀибехун букӀине шартӀ бугин абураб жоялдасан босулебги буго, гьеб шазирваналда цун аскӀосан вилълъанхъулев чиясул гъеж, гьеб шазирваналъул тӀадехун бугеб гьаваялда дандбитӀун кколеб бугони, яги хӀужраялъул къедалда цун аскӀосан вилълъанхъулев чияс гьеб къедалда тӀад кверги лъун вилълъанхъани, кинабго ХӀижру КагӀбаялдасан бугин абураб гӀалимзабазул рагӀиялда рекъон гьесул тӀавафги халалъун рикӀкӀунилан. Гьаб буго гьаб бицараб жо. Гьадаб ХӀажарул Асвад буги букӀонги, дол цебе буго букӀондаги, арцалъа гъуба буго гӀодоб цо, гьадин гьаб КагӀбаялъул къед гьадин бачӀарачӀо, битӀун бачӀарачӀо. ГӀодоб щун баха цо гьадин гьабураб буго, заливать гьабураб гӀадин буго, гьадин араб буго къед. Гьадин бачӀин бачӀун, ахиралде щун баха цо натӀанас гьадин бачӀараб буго. Гьадин эхедехун, гьугъуб жо буго шазарван абулде. Гьугъубги бугила КагӀбаялъул цебе букӀараб кьучӀ, гъоб кьучӀалда тӀад лъун базе рес гьекъечӀого, гъоб цо жанигӀан цӀан КагӀба бараб. КагӀбаялъул къватӀиб лъураб кьучӀ буго гьанже гъоб кьучӀха. Гьагъал бакӀалда нилъеда бихьизе бихьула гъоб аскӀов васан чанги ккезе ккола. Гьугъу бакӀалда цӀадор рукӀин ккола, гъолда цун мун анани дур гъеж гъол тӀасан ккезе рес бугелъулха. Квер гъол тӀасан ккезе рес буго. Квер имаха дур гьагъаб круг тӀавафалъул. Гъоб шазирваналдаги Тут шарихьула урагъуб шазирваналда дандбитӀун къочарулаго унеб, КагӀбаялда къочулеб жо абулеб, гъуба цӀодор рукӀин ккола, гъубалда нилъеца гъоб шазирван бахун анигӀан рукӀин ккола, шазирван абула гьаб жоялде, гьагъаб бакӀалде. Гьагъаб гьадин гӀодолъи цинги цебе лъураб кьучӀха. Гьугъубаласа гьадин анигӀан светлин ккола, тӀуба кверги жаниб бегьизе бегьуларо, гъубаласа цӀодор рукӀин ккола, гурони гъоб гьугурна тир гьоркьов уна. Анлъабилеб, КагӀба рукъалда сверун, камилаб анкьго гор бахъи буго. Анкьго горалъул цо гьитӀинабго бугониги, манзил камунани, гьеб тӀаваф тӀубалалъун рикӀкӀунаро. Анкьго камилаб гор гӀунадай, гӀечӀодай абун, ай анлъгодай гьабура, анкьгодай гьабура абун, яги цоги цониги горалъул гӀунгутӀиялде щаклъи ккарав чияс дагьабабги ккун мухӀканлъиялъе тӀаде гор цӀикӀкӀинабила. Анкьго тӀубанин жиндир абун ракӀалде ккун тӀаваф тӀубанилан тарав чиясда цо гӀадилав чияс абуни, дуца анкьго гурони гор бахъичӀилан, гьесие хирияб буго гьес бицараб жоялдаги нахъвилълъун цо гор цӀикӀкӀинабизе. Анкьабго гор бахъи цоцазда хадур цун рукӀине шартӀ гьечӀо. Гьоркьоб заман аниги хутӀараб тӀаде бацӀцӀизе бегьула. Амма хирияб буго анкьабго гор цоцазда хадур хурхизарун гьаризе. ТӀубан масалалъе как ахӀарма как базе ккезе бегьула гьоркьоб. Ва динже ккармехалъ тӀубго цӀидахъе гьаризе кколаро. Дальше хадуб гьабуниги бегьула, мухӀканаб къагӀида гьабуни кколебха. Анкьабилеб тӀаваф кинабго Масжидул ХӀарамалда жанисан гьаби буго. Масжидалда сверухъ къватӀисан гьабун тӀаваф бачӀунаро. Масжидалъул кӀиабилеб тӀалаялда яги тӀасияб тӀохде вахун гьабуни, тӀаваф бегьула. Гьелдасанги гьесдаги КагӀбаялдаги гьоркьоб гьесда гьеб бихьизе толараб жо ккананиги ва гьесул черх КагӀбаялдасан кигӀанги тӀадегӀан кколеб бугониги бегьула. Гьеб хӀадис биччанаха, гьеб бакӀалда кӀудияб проблема буго гьугъуб КагӀбаялдехун мугъ хибил рехиялъул. Микьабилеб тӀавафалъе ният гьаби буго гьаб хӀажалде яги гӀумраялде жаниб кколареб суннатаб тӀаваф яги назру гьабураб тӀаваф гӀадинаб жо, жибго батӀачӀараб тӀаваф бугони. Гьелъие ният гьабизе шартӀ буго, жибго жо тӀаваф батани гъобха. ХӀажалде яги гӀумраялде жаниб кколеб тӀавафалъе ният гьабизе тӀадаб гьечӀо. Гьабуни лъикӀаб буго. Гьелдеги, сагӀюялдеги ва цогидаб кинабго жоялдеги гӀаммаб хӀаж я гӀумра бухьиялъе гьабураб нияталъ щой гьабула. Ва кинабго хӀажалъ жанибе бачунеб паризаяб ва суннатаб жоялъе гьеб хӀаж гьабулаго гьабураб ниятги гӀола, амма суннатаб буго. ТӀавафул вадагӀалъулъ гӀалимзабазул хилаф буго. Гьеб хӀажалъул ва гӀумраялъул кӀиябго тӀубан хадуб бачӀунеб тӀаваф бугелъул, гьеб хӀажалде яги гӀумраялде жанибе кколеб тӀавафищ, яги жибго жиндаго чӀараб тӀавафищ бугеб абун. Гьединлъидал гьеб хилафалдасан вахъиялъе гӀоло гьелъие ният гьабиялъулъ мухӀканлъи букӀина ва гьелъие ният гьадин гьабила: дица ният гьабуна къо-мех лъикӀ гьабиялъул тӀадаб тӀаваф гьабизе абун. Ва хӀежалда гъорлъан жо нагагь кколеб батичӀони, жиб жинда чӀараб тӀаваф кколеб бугелъулха, жиб жинда чӀараб тӀавафалъе шартӀ буго цинги ният гьаби. Гьедин гӀалимзабазул цинги тӀадаб батӀи-батӀи пикру бугелъул, мухӀканаб букӀина гьеб тӀаваф гьабунани. ХӀажалъул ва гьединго гӀумраялъе ният гьаби батӀа кӀалалъ абизе гьаб жо буго суннатаб, гьеб жо ракӀалде ккей буго ният гьабил абураб жоха. ХӀажалъул ва гьединго гӀумраялъе рукнулъун бугеб тӀавафалъе ният гьабизе тӀалъуларо, ва гьединго хӀажги бухьун Маккаялде вачӀарас тӀавафу къудум гьабулеб мехалъ гьелъие ният гьабизе тӀадаб гьечӀо. Амма гьеб киналъего ният гьабуни лъикӀаб буго. ТӀавафу къудумалъе ният цебехун бицун ана, рукнулъун бугеб тӀаваф гьабизе байбихьулаго ният гьабила, дица ният гьабуна хӀажалъул паризаяб тӀаваф гьабизе абун. ГӀумра бугони абила, дица ният гьабуна гӀумраялъул паризаяб тӀаваф гьабизе абун, гьеб буго кӀалалъ гьабулеб ният. Гьеб буго ракӀалда ккезе ккураб нияталъе суннатаб буго кӀалалъ абизе. Гьеб абичӀониги, гьеб жо ракӀалде кканани гӀола. ИчӀабилеб тӀавафалдасан къасд цоги жоялде буссинабунгутӀи буго. Гьабги буго цо кӀвар кьезе кколеб бакӀ. Мисалалъе кин, мисалалъе, масала, тӀаваф гьабизе байбихьидал, гьесда жиндирго кодов щвезе чӀоларго вугев налъулавги вихьун, гьев гьесда хадув лъугьанани, гьев кквезейилан, гьеб къасдалда гьарурал горал тӀавафалдасан рикӀкӀунаро. Гирун бачулеб жоялда гӀодов чӀарав чи тӀаваф гьабулаго кьижун кканани ва гьев кьижидал гьес каки чури биххулареб хӀалда рохо-къотӀи щула гьабунги вугони, гьесул тӀаваф рикӀкӀуна, гьев тӀавафалъул къасдалдасан ватӀалъулев вугониги. Гьанже гьаб бакӀалдаги цоги буго кӀвар гьабизе кколеб жо. Масалалъе, тӀаваф гьабулев чи вукӀуна. Гъов расал руччаби хасулуна, гъол цигин цоналъ нахъе хутӀула гъол, рирзивес букӀун цоасан. Нахъе хутӀана. Гьанже цони чӀун хутӀан балагьун вихьана гъол цахъу чи дова цеве. Гьанже векерал гъов хадув щибизе? Хадув гӀунтӀизилан. Дов гьугъу моменталъги гъосул гъоб, дос дов чи гъов налъулав кквезе векерал релълъун ккезе рес буго гъа момент. Цинги гъов гъосда хадув гӀунтӀизилан, цинги гъов векерел, гьелъинги гьединан цоги-цоги жолъ гъоб тӀавафалдасан дур къасд дубе ани инабизе бегьуларо. Гъобги гьав жо буго, гъоб гъосда хадув гӀунтӀизе. Ялъуни цо аскӀоб цо руччаби чагӀи ккамах доз байхул хӀалкъарзаризе, гьанже дол нахъа тезейин абун, цо гъудна моментал руго дура, цӀодор лъабизе ккола тӀавафалдасан дуца ракӀ биччазе бегьуларо. Дуца оца галаби хех росе, дуца гьабулеб тӀаваф цо хех беха, гурищха цинги доб тӀавафги рекӀелъа нахъе рехун, доза хадур гӀунтӀизилан, просто дов кквезе векеру чадин векеруге, гьедин векерун кканани, цоги круг тӀаде бахъе, мухӀканлъи букӀине кколха дида, цинги гьеб хъвараб бакӀ дида бихьичӀо, жиго гьаб бицараб жолда релълъараб жо бухъе. والحمد لله رب العالمين. تسنتلا.